fedrith Gwynedd greadigol helpu o gwbl lle nawn ni drio edrych I fewn i'r posibilrwydd o wneud rhyw fath o tiwtorial neu rhannu gwybod. Mae'n siŵr bod yna bethau'n bodoli ar YouTube yn barod amdan sut I wneud hyn weithio ynde. So sy'n rhaid I wneud I helpu. Ni'n gweld yr PowerPoint rwan yn dod I fyny. Wel, mae hwnna rhywbeth. Pawb ddefnyddio lle. Ia. Emotional skills, yeah? O, am yna rhyw lady ma. Helo? Oed. Helo. Chloe, dych chi? Helo, ia, Chloe dwi. O, ti di mynd dwi'n? Mae'r Lyn ti di mynd. Mae carry on, dwi'n gwrando. Dych chi gyd yn iawn? Sori bod hynna wedi digwydd. Iawn, iawn. Iawn, cael sgwrs bach, da ni'n iawn. Gobeithio wneud hyn weithio am ta. Nawn ni nôl I lle nath ni orffan felly. So, sôn am storiol oedden ni de, sut fath o bethau maen nhw'n I werthu neu be ydi storiol. So, mae Cori o storiol wedi creu'r presentation bach yma I ni, so da ni'n ddiolchgar iawn iddi hi. So, be mae siop storiol yn ei werthu, nifer o bethau gwahanol, ond maen nhw yn tebygol o werthu pethau lleol mwy na, ydych chi'n gweld pethau o Lloegr neu rhywbeth. So, mae chydig o aelod o staff yn storiol sydd yn edrych I fewn I beth sydd ar gael yn lleol lle. A maen nhw'n gwerthu, mae yna restr yn fanna ar y presentation welwch chi, a maen nhw'n gwerthu bwyd, llyfrau, tegana, mae yna fatha secsiwn tegana plant a falle. Defnyddio molchi, a wedyn maen nhw yn trio bod yn eco-gyfeillgar. Mae gennyn nhw lot o eitemau fatha shampoo bars neu toothbrushes bamboo a falle pethau sy'n eco-gyfeillgar. So mae Cori a wedyn mae Ceri hefyd yn gweithio yn y siop a maen nhw fel arfer yn chwilio am bethau I werthu. So, dyna fo. A chydig o lyniau yn fanna I chi hefyd o fatha o bethau, fatha o safon ella, maen nhw yn chwilio amdan. So, na fo. So, maen nhw yn cefnogi artistiaid y crefftwyr lleol, dwi'n anghofio enwa pawb sy'n fan hyn, ond dwi'n siŵr bod rhai o'n chi'n gyfarwydd efo rhai ar y tema yma. Meinir Wyn dyn yn y top efo, na, allan bod hynny'n hwyr. Big Meinir Wyn, mae gen ti Anne Catherine hefyd, does gen ti Nicky Pilkington. Dwi'n gyfarwydd efo'r lleill, maen nhw'n ofyn. Mae enw'r un, da chi'n gorfran a sydd ar y gwylod ar yr dde, dwi'n cofio'r enw, mae wedi mynd dan. Ond da chi'n gweld yr... Dwi'n gweld y fran, sori, o ti ar ben y fran. Dwi'n meddwl, da chi yn medru... So da chi'n gwrdd... Dwi'n bod, sgynnych chi rhestr du ar yr ochr, oes? Na. Oes. Oes? Da chi yn medru fath o minimisio hwnnw? Os ydych chi'n gweld llun fi a falle, ydych chi'n medru minimisio fo? Ti di mynd fan. Dwi'n gweld y fran. O'n neis, ydy. So, Neud y bran yn fwy? Na, yn anffodus fedra ddim. Just presentation ydy hwn yn anffodus, sori. Na, problem. Cer ymlaen. So, dyna chi chydig o lyniau o'r fath o bethau maen nhw'n gwerthu yn siop storiol, lle. So, sut maen nhw'n hoffi gwerthu pethau yn storiol, neu sut sa'n nhw'n licio I artistau neu crefftwyr cysylltu, ydy trwy e-bost, ffôn, Facebook, Twitter neu Instagram. A be ond ni'n sôn tro ola oedd, ella bod o'n syniad da chi gael rhyw fath o dudalen sydd hefo chydig o esboniad am beth ydych chi'n neud a wedyn lluniau. So fatha profile, ond fatha CV tebyg ar tudalen, a wedyn mae hwnna'n rhywbeth fedrwch chi e-bostio neu yrru ymlaen at nhw, yn lle bod nhw'n gorfod mynd trwy llwythi o lyniau, llwythi o fatha tudalenau social media falle, bod o'i gyd ar un tudalen iddyn nhw. Ond nawn ni sôn chydig mwy am hwnnw pryd o'n i'n mynd at yr darn Canva, sut fysa chi medru creu hwnnw lle. Maen nhw yn licio gweld, os oes gynnwch chi wefan neu Facebook neu cyfryngau cymdeithasol lle, maen nhw yn licio gweld heini hefyd gan yn amlwg, os maen nhw eisiau fwy o wybodaeth, fedrwn nhw'n mynd I chwilio amdanyn nhw. So, os oes gynnwch chi wefan neu links at heini lle. A wedyn, os maen nhw yn licio'ch gwaith, fedrwn nhw trefnu cyfarfod mwyn gweld chi. A dyna pryd ella fysdych chi'n mynd â esiampla
o'ch gwaith chi atyn nhw. A be oedd Cori'n dweud tro ola wedyn, fysa chi'n trafod telera gwerthu a falle. So mae yna chydig o opsiynau. Fysa nhw unau yn gwneud drwy comisiwn, hynny yw maen nhw'n cymryd fatha item chi i gadw yn storiol, a wedyn fysa nhw'n cymryd comisiwn o ddier ar hynna, a comisiwn o tua 30%, dwi'n meddwl oedd Cori yn sôn, a dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha, dyna di'r fatha standard, dwi'n meddwl. Deg yn lot o lefydd, ie, mae hynna'n oce. A wedyn, mae yna opsiwn arall hefyd, fysa nhw'n prynu fatha bulk i fewn, a wedyn just gwerthu heini hunan, lle. So, sa nhw just yn prynu rhyw bloc o, dwi'n bod 10 o'ch prints chi, neu 10 item, neu fwy, a wedyn sa nhw'n gwerthu heini a gweld sut mae heini'n mynd, lle. Mae o i fyny i chi hefyd faint fysa chi'n licio gwerthu chi itema yn y siop, so, dych chi'n go, dyn nhw ddim yn prisio pethau. Maen nhw jyst yn mynd siŵr, dyn nhw'n mynd prisio pethau, so i fyny i'r artist a'r crefftwyr di hynny. Dwi'n meddwl bod hwnna'n eitha, dyna di'r standard hefyd yn fanna. Maen nhw yn hefyd gofyn os fedrwch chi creu nodyn dosbarthu, delivery notes ar gyfer yr eitemau i gyd, a manylion chi fel artist neu crefftwr arno fo hefyd. Ac eto, dwi'n meddwl bod hwnnw'n eitha, dyna di'r drefn de. Maen nhw wedyn yn mynd ati i marchnata a hyrwyddo'ch gwaith chi neu eich eitema chi ar cyfryngau cymdeithasol storiol. So mae gen storiol Facebook, Instagram a Twitter, a Cori sydd rhan amla yn gwneud rheini hefyd. So maen nhw'n tebygol o roed nhw ar, a falle yn enwedig os mae gennyn nhw eitema newydd, neu da chi'n gwybod os oedd ein diwrnod Santes Dwynwen neu be bynnag, neu tuag at wan Sul y Mama, a falle allan nhw'n gwneud rhyw fath o feature ar gyfer yr eitema fysa'n fwyaf, da chi'n gwybod, tebygol i brynu ar gyfer pethau fel o. So, ia, mae hynna'n rhywbeth hefyd. Mae yna rhyw fath o promoting da chi'n cael hefo gwerthu wrth siop. Mae gen storiol hefyd cynllun casglu. Dwi'n yn gwybod os ydych chi wedi clywed am hyn o blaen, ond enghraifft, os gennych chi waith neu weithiau celf sydd yn ddrud, sydd efo pris mawr yn lle rhywbeth bach fatha darno, dwi'n bod cerdyn neu eitem fatha tegan o rhywbeth, mae gennyn nhw'r cynllun casglu. So mae hwnna'n fatha direct debit sy'n cael ei setio fyny ar gyfer unrhyw waith celf sydd chydig mwy yn costus, yn costio chydig mwy. A mae'r manylion yn fanna hefyd ar y sgrin. Na i yn amlwg gyrru'r manylion yma i gyd allan i chi, sydd yma heddiw os fedra i ffeindio ffordd o wneud hynny. Os gynnau manylion i chi gyd lle. So, ia, maen nhw'n cynnig benthygiadau rhwng 50 pint a 5,000. So, ia, mae hynny hefyd yn wir ar gyfer eitema sydd yn cael ei arddangos yn storiol. So, ia, hwnna fo. Dyna chi manylion storiol yn fanna, manylion e-bost falle. Na i adael hwnna i fyny am eiliad, jyst i chi gael nodi heini os ydych chi eisiau lle. Dyna cyfeiriad e-bost storiol os ydych chi eisiau gyrru manylion unrhyw beth ydych chi'n ei werthu, a wedyn yn amlwg cyfryngau cymdeithasol nhw hefyd. Dyna oedd Cori'n dweud, yr ffordd ora oedd gyrru e-bost i fi, neu jyst i'r cyfeiriad e-bost storiol yna lle. A wedyn, fysa nhw'n cysylltu nôl os bydden nhw isio cyfarfod chi i weld fwy o'ch gwaith neu beidio. Oherwydd mae o'n ddibynnol hefyd ar faint o bethau sgynnon nhw yn newydd yna ar y pryd, a faint o bethau sy'n debyg maen nhw yn gwerthu efallai. So, na fo. Dych chi gyd i gael cyfle i sgwennu hwnna lawr os gael newid yr sgrin o'n os dych chi? Diolch. Iawn. Na. Hwna. Wedyn, nathon ni, cys oedden ni'n mynd i fod lawr wrth Portsmeirion, ond ni'n meddwl, oedden ni wedi cynnal yr hyfforddiant yma'n barod efo Mangor, efo storiol ag efo siop Ogwen yn Bethesda. Ond gan oedden ni'n mynd i gynnal o lawr yn Portsmeirion yn Porthmadog, o'n i'n meddwl sa'n ni'n cael siop o ardal gwahanol lle, so nathon ni gysylltu efo Angharad Gwyn o Adra Home, fel o'n i'n sôn gynna, sydd wedi rheoli yn Parc Glynllifon, neu mae gen i siop ar-lein hefyd. So, da ni wedi gofyn iddi hi, mae wedi bod yn dda iawn di gyrru manylion ymlaen atyn ni o'r fath o bethau mae hi'n licio. Mae chydig o'r wybodaeth yma'n debyg iawn i be fysa storiol yn gofyn, a falle, ond o'n i fynd trwy'r tudalen mae Angharad wedi creu iddyn ni, jyst i chi gael gweld yn union
be oedd yn gofyn. So ie, dyna chi chydig, da chi wedi gweld hwn yr PDF ma? Na. Na? Oce. Dim yn gofynu. Gwystedd adre, Cerdyn, ie. Da eiliad. Bit wel di BF, ie. Hwn. O, na ni. O ie, Ie. ma' fe'n- Oce. So, da chi medru gweld yn fan hyn chydig o dudalen mae Angharad wedi creu yr fath o eitema. Da chi medru gweld maen nhw yn o safon uchel. Dwi'n meddwl mae'n curatio fatha'r eitema sy'n ffitio ethos siop hi, dwi'n meddwl. Na i fynd lawr, na i esbonio chydig o fan hyn am yr siop a falle. Eto, na i yrru hwn allan o sedrau, fel bod chi'n medru gweld. So, ia. Adre wedi cael ei sefydlu yn 2007, arbenigo mewn gwerthu a hyrwyddo anrhegion Cymreig, chwaethus a chyfoes. Una wedi wneud yng Nghymru wedi cael ei dylunio gan dylunwyr o Gymru neu'n amlygu'r iaith Gymraeg. Dyn nhw ddim yn gwerthu souvenirs, dyma mae Angharad wedi dweud. Dyn nhw'n gwerthu souvenirs fel fysa souvenir twristiaeth arferol lle. Maen nhw'n gwneud pethau sydd yn foesol neu'n chwaethus. So maen nhw o safon penodol lle mae hi'n hapus efo. Mae'n deud hefyd bod llawer o eitema wwan wedi cael ei greu ar gyfer y siop yn benodol, so crefftwyr neu artistiaid sydd eisiau gwerthu efo hi, maen nhw'n creu pethau benodol ar gyfer ethos y siop, neu mae yna lot o bethau hefyd sy'n medru cael ei personoli ar gyfer cwsmeriaid y siop. Mae yna rhestr yn fanna hefyd o'r fatha o eitema, so nwyddau cynnyrch ymolchi, gemwaith a falle, cardiau cyfarch, bwyd ac anrhegion ar gyfer achlysur o'n arbennig. So ia, welwch chi, mae'n eitha tebyg historiol, ond dwi'n meddwl bod Angharad yn fatha, fel ydych chi, mae'n sort of curatio eitema yn benodol ar gyfer y siop. So, fan hyn hefyd, chi'n medru gweld yr modd prynu. So, union yr un peth ag oedd siop storiol yn dweud, maen nhw unau medru gwneud ar comisiwn neu maen nhw'n prynu nhw i fewn. So, mae'n esbonio chydig yn fanna. Os fysa hi'n prynu nhw i fewn, fysa'n gofyn am nodyn cludiant efo'r archeb, falle wedyn sy'n prynu rhywfaint ohonyn nhw i fewn ar gyfer y siop, neu mae'r gwerthiau dychwelyd, neu gwneud yn ôl o gofyn, mae hynna'n eitha tebyg eto. Nes i ddarllen gyna, dwi'n yn cofio'n union lle oedd o wwan ar y dudalen, ond eto na i yrru hwn allan. Mae o tua un, o ia fama. Os mae'n gwneud gwerthiau dychwelyd, tua 30% plus taw, comisiwn at adra. Os mae'n prynu nhw i fewn ac yn gwerthu nhw yn y siop, mae yna margin o 2.4, so mae yna esiampl o fanna, os ydych chi'n medru gweld lle dwi'n highlightio, lle dydych chwan bod yr eitem yn 10 pint, sef lle sy'n efo 2.4 a wedyn pris gwerthu 24 pint. So dydych chwan bod hi wedi prynu nhw i fewn am 10 pint, sy'n gwerthu nhw am 24 pint. A dyna di margin arferol hi, lle. A wedyn yn y gwylod yn fan hyn, sut i ddod yn gyflenwr i adra. Yn amlwg, mae gen hi'r meini prawf, sef yr rhestr oedd ar y top o'r fath o eitema ar bod chi yna yn gyflenwr o Cymru neu sy'n creu yn Nghymru, lle. Os da chi yn ffitio heini, anfon gwybodaeth, megis catalog, rhestr cynnyrch, lluniau, cost prynu a pris gwerthu at cyfeiriad e-bost hi fanna. Da chi'n medru gweld hwnnw? Yndan. Ia, so os oes gynnwch chi eto tudalen bach sydd efo'r eitema a'r gwybodaeth yma i gyd arno fo, dda mae'n haws i yrru fo tydi at Angharad iddi hi gael gweld. A wedyn, fysa hi'n cysylltu nôl a trefnu cyfarfod mwyn i chi cael gweld sampla neu hefyd mae'n deud efo'n hyn, os da chi ddim cweit yn byw yn lleol, da chi'n medru gyrru sampla ati hi. Ond mae o'n deud yn rhywle, dwi'n cofio'n union lle oedd ar y dudalen wan, ond mae'n gofyn i chi, please, peidio jyst mynd i'r siop i trio dangos pethau, gan yn amlwg ella bod hi ddim yna yn y siop trwy'r amser i gael look lle. Dwi'n meddwl oedd yn deud yma'n hyn. Ia.
nad ydy'r sawl sydd efo cyfrifoldeb dros brynu stoc ddim o reidrwydd yn y siop ei hun ar hyd yr amser. So ia, ella yn yr achos hon, yr ffordd gorau ydy e-bostio hi. So ia, dyna chi. Dyna chydig o olwg felly ar pa fath o bethau mae siopa lleol yn chwilio amdanynt a sut i gysylltu efo nhw. Mi oedd gan storial pryd oedd gynnon ni'r cyfarfod ola neu'r hyfforddiant ola, oedd gynnon nhw esiampl o fatha delivery note a falle. So ni yn medru gofyn i Cori yrru esiampl ymlaen ata i eto mwyn iddyn ni medru yrru efo'r pecyn yma ymlaen at pobl, at pawb sydd wedi bod sydd i ymuno ar yr hyfforddiant. So fe drai yrru hyn ymlaen os da chi isio lle. Neu jyst mynd yn ôl at yr cyflwyniad. Dyma ni. So, nawn ni symud ymlaen wan ta at Etsy, plug a Gwynedd Greadigol. So, dwi'n bod, os da chi wedi clywed am plug o blaen, sori, ond yn gyffredinol bedi plug ydy ffordd o gysylltu ysgolion ac athrawon neu pobl mewn sefyllfa addysgol lle gyda pobl creadigol a sefydliadau diwylliannol sydd yn medru cynnal digwyddiadau neu cyfleoedd i'r ysgolion lle. Yn yr gogledd, dwi'n meddwl bod plug mewn partneriaeth efo Edau, ond wedyn mae plug wedi partneru efo sefydliadau gwahanol yn y de a falle. So, ia. Sorry, Cloi, hefo pwy yn y gogledd ydi sti? Edau. O, Edau, ia. Ia. So, dwi'n meddwl nhw sydd wedi helpu nhw sort of setio fyny yn yr gogledd. Mae o yn rhywbeth sydd... Dwi'n meddwl bod yna gymaint o hynny o gyfleoedd neu o bobl sydd wedi ymuno yn y gogledd ac os yna yn y de eto. Ond jyst gweld oedden ni bod hwn yn ffordd, os mae o'n, da chi'n gwybod, unwaith i fwy o bobl ymuno felly, mae o'n cyfle da i bobl creadigol creu rhyw fath o proffil a rhoi rhyw fath o syniad o pa fath o cyfleoedd falle sydd ar gael ar gyfer ysgolion ac athrawon neu grwpiau cymdeithasol sy'n da chi'n gwybod gweithio mewn rhyw fath o ffurf addysgol. Dwi'n meddwl bod e jyst yn cyfle da i chi cael i gyd rhoi eich manylion arno fo. Mae yna fideo gyn plug sy'n esbonio'n well. Na i weld os fedra i roed hwnna i fyny. Dros i'r Gymraeg ddim yn gywir iawn yn y cyflwyniad. Mae'n gwbl o wachan a mae eisiau rhywun edrych dros hwnna os dwi'n mynd allan i ysgolion. Di hwn ddim yn mynd allan i'r ysgolion. Plug yr wefan sy'n mynd allan i ysgolion. Ia, fi nath gwneud hwnnw'n sydyn. Fi nath gwneud hwnnw'n sydyn ar gyfer yr cyflwyniad. Oce, ie. Dwi'n mynd bod fi'n pwyntio allan. Na fan iawn. So, ni'n mynd at wefan plug wwan, so hwn di'r wefan ei hun lle. Dwi'n mynd i ysgolion ar gyfer plant cynradd, rhag uwchradd ta'r ddau? So, mae o'n, dwi'n meddwl bod ar gyfer y ddau. Mae o fyny i ysgolion sydd yn medru mynd ar y wefan a gweld cyfleoedd mae pobl... Nawn ni fynd at y wefan mewn eiliad, dwi'n meddwl wneith o esbonio chydig yn well pryd hynny. Ond, da chi'n medru gweld yr tudalen Vimeo yma? Dwi'n gweld sut mae'r fideo yma yn chwarae wwan, cos dwi'n gwybod os wneith o weithio dros Zoom lle, ond gan i weld. Mae plug yn cysylltu addysgwyr gyda chreadigolion a chyrff diwylliannol i danio creadigaeth disgyblion. Dyma Dewi, athro ysgol gynradd. Mae Dewi'n llawn cyffro o feddwl am bosibiliadau'r cwricwlwm newydd, a mae ganddo fo i ddisgyblion syniad gwych am brosiect. Artist ar ei liwt ei hun ydy Sian, a mae ganddi sgiliau a gwybodaeth allwireddu ei syniad. Yr unig broblem, dydy Dewi a Sian ddim yn nabod ei gilydd. Wrth lwc mae Dewi wedi ymgofrestru â plug. Mae plug yn helpu pobl greadigol, cyrff ac addysgwyr i gael hyd i'w gilydd i danio creadigaeth disgyblion. Mae gan Dewi ddiddordeb mawr mewn dod o hyd i bobl newydd i gydweithio efo. Mae'n chwilio'r cyfleoedd ar plug yn edrych am rhywbeth addas, ond does dim byd perffaith yn dod fyny. Felly mae Dewi'n postio'i syniad fel cyfle newydd. Mae'r broses yn andros o hawdd. Mae plug yn helpu chi bostio'r holl wybodaeth berthnasol am beth ydych chi'n cynnig neu beth ydych chi'n chwilio amdan. Yn y cyfamser mae Sian wedi clywed sôn am plug hefyd, ac mae'n penderfynu ymgofrestru. Mae'n wirioneddol hawdd creu cyfrif ac ychwanegu rôl ar gyfer pob un o'r ffurfiau mae'n gweithio yn.
Mae Sian yn ateb ambell i gwestiwn syml ac mae phroffil yn gyflawn. Gan bod plwg erbyn hyn yn gwybod am waith Sian, pan fydd hi'n clicio ar cyfleoedd, mae'n awgrymu cyfle dewi iddi'n syth bin. Mae'n swnio'n ardderchog i Sian, felly mae'n cysylltu â dewi drwy plwg i ffindio allan mwy. Mae plwg yn anfon neges ati hi, ac yn anfon link ati phroffil a'i manylion cysylltu at dewi. Mae dewi wrth i fod i glywed gan Sian, a mae'n rhoi caniad iddi, yn union be mae'n chwilio amdan. A mae disgyblion dewi'n deud bod y prosiect maen nhw'n mynd ymlaen i'w greu yn anhygoel. Ewch i plwg.cymru heddiw i gael hyd i'ch cymar perffaith. Plwg.cymru. Cysylltu addysg a diwylliant, tanio creadigedd. Oeddech chi'n medru clywed hwnna'n iawn? Ie, greu. Oedden. Na i jyst mynd felly at gwefan plwg iddyn ni cael golwg ar hwnnw. 2 ticks. Fawr, ella sy'n ti'n mynd i dweud beth di gwahaniaeth rhwng plwg ag edau ta? Mae edau yn rwydwaith i'r celfyddydag addysg yng Ngogledd Cymru, so maen nhw wedi bod dros y blynyddoedd dwytha yn darparu lot o hyfforddiant i athrawon a hyfforddiant i artistiaid a ymarferwyr creadigol. Maen nhw'n ei gefnogi gweithgarwch creadigol mewn ysgolion. Ond mae yna fudiadau neu rhwydweithiau tebyg i edau ar draws Cymru, a dim mae hyn i gyd wedi dod at ei gilydd i greu'r wefan mae'r enw plwg.cymru fel bod gwell cysylltiad pe fydd yr ysgolion yn ail agor ac yn y blaen rhwng gweithwyr creadigol sydd ar gael i gynnal prosiectau mewn ysgolion ac roed nhw mewn cyswllt efo athrawon sy'n chwilio am brosiect neu... so just ffordd o, fel y gair, plwgio pawb at ei gilydd ac creu'r cysylltiadau yna, lle. So fatha edau di'r ymbarela a plwg o dan edau? Mae edau yn un o'r partneriaid, os wnaeth chi sylwi ar ddiwedd y fideo bach na nath Chloe ddangos wan, o'na lot o logos gwahanol, y rhwydweithiau gwahanol, ond yr prif ymbarel ydy cyngor celfyddyda, swn i'n dweud. Diolch. Dych chi'n medru gweld yn fan'na dych chi'n medru gweld hwn ar eich sgrins chi? So mae'r logos yn fan'na o'r mudiadau arall hefyd. Dwi'n meddwl mae edad jyst yn y gogledd tydi gwawr? Ydy, Gogledd Cymru i gyd, ia. So ia, mae newidiadau ar y de hefyd. So dyma gwefan plwg.cymru ydy'r cyfeiriad welly. Pryd ydych chi'n mynd ar y dudalen, hwn ydy'r homepage, so pryd ydych chi'n gweld yr fideo yma lle. A wedyn os ydych chi'n mynd lawr, mae o'n dangos chydig o cyfleoedd mae pobl di roi i fyny ar y wefan lle. Mi ydych chi'n medru logi fewn, dwi wedi logi fewn yn barod, ond beth ydych chi'n neud ydy just cyfrestru lle, a wedyn ydych chi'n rhoi eich cyfeiriad e-bost a'ch rhoi cyfrinau ar y falle. A wedyn mae hyn yn golygu fedrwch chi wedyn creu cyfleoedd a creu rhyw fath o broffil i chi rhoi eich pa fath o wasanaethau ydych chi'n medru gynnal a pa fath o weithgareddau falle. So, unwaith i chi logi fewn, mae o'n eitha syml ac yn user-friendly. Ydych chi'n medru clicio ar eich cyfrif chi, sydd ar yr top ar y dde yn fan'na. So dyna di fatha llun fi. A wedyn mae gennych chi, reid o'n y Gymraeg fel bod ni'n... Dyma ni. So ia, ydych chi'n medru mynd ar eich proffil chi, a mae hynny'n golygu fedrwch chi roi chydig o fanylion amdanoch chi, pa fath o bethau ydych chi'n neud, cyfeiriad e-bost, trydar, so ydych chi'n medru cysylltu eich cyfryngau cymdeithasol a rhoi fwy yn fan'na am beth ydych chi'n ei wneud. So mae yna tick boxes yn fan'na, pa fath o bethau ydych chi'n medru gweithio efo, profiad arbenigol, Cymraeg neu Saesneg, a wedyn datganiad personol yn fan'na. Yn amlwg, dwi ddim yn gallu cynnal gweithgareddau, felly jyst esiampl ydy hwn, dwi'n wedi creu proffil. Os dwi'n addasu hwn, neith o fynd allan yn gyhoeddus, felly dwi'n isio i hwnnw ddigwydd, gan fedra i'm cynnal ein byd. Ond dyna chi lle ydych chi'n newid hynny. Wedyn mae gennych chi gyfle i roi rola i fyny. So ydych chi'n medru ychwanegu rola. So enghraifft, nathon ni roi chi gwawr trwy dweitha do.
da chi'n clicio ychwanegu rôl a fan'na, da chi'n medru chi fysa'r staff neu sefydliad creadigol neu asiant cynhyrchydd creadigol neu artist, a wedyn mae athro neu ysgol yn medru creu rola eu hunan yn fan'na hefyd mwyn rhoi cyfleoedd mae'r ysgol yn chwilio amdan llenwi lle. So os o'n i'n just rhoi asiant cynhyrchydd creadigol yn fan'na, da chi'n medru rhoi wedyn gwybodaeth yn fan hyn. Cyn i chi medru creu cyfla, mi ydych chi'n gorfod rhoi rôl i lawr. So dydych am, na i just rhoi artist yn fan hyn i chi cael syniad lle yr sefydliad, na i just rhoi Cyngor Gwynedd gan y mod i'n gweithio i Cyngor Gwynedd. A wedyn, da chi'n medru rhoi ffurf celfyddyd yn fan'na. So mae yna opsiynau drop-downs a falle lle da chi'n medru ticio pa fath o bethau ydych chi'n gwneud o dan y rôl yna. Mae yna llwythi o opsiynau. So, yn gelfyddydol i gyd, so mae yna'r downs llenyddol, a wedyn o dan heini mae yna drop-downs. Wedyn, da chi'n medru rhoi disgrifiad bach ar lleoliad, gan yn amlwg, da ni'n based yn y Gogledd, ond mae, fel ydych chi, mae plwg yn Cyfro Cymru i gyd, a mae rhai, wrth sbio ar plwg hefyd, da chi'n medru gweld bod rhai pobl yn hapus i drafeilio ar hyd, o'r de i'r Gogledd i cynnal gweithgareddau a falle. Na i jyst roed Gwynedd yn fan'na am eiliad a cadw. O, dwi angen actually dewis rhywbeth cyn i mi gael cadw. Dyna chi. Da chi'n medru gweld wedyn mod yn rôl i yn fan'na. Da chi'n medru ychwanegu mwy nag un rôl. So, enghraifft, os ydych chi'n medru gwneud gymaint llawer o bethau gwahanol yn aml dalentog, da chi'n medru rhoi artist a dawnswyr neu actor, pob fath o rola yn fan'na lle. A wedyn, os da chi'n mynd i'r cyfleoedd, mae gennych chi le yn fan'na wedyn i greu cyfla. Os da chi'n rhoi rôl, diolch yn golygu bod gennych chi gyfla lle, da chi angen creu'r ddau peth ar wahân. A wedyn, da chi'n creu'r cyfla ar gyfer y rôl specific hwnnw lle. So, pryd dwi'n dewis yn fan'na mod i'n artist. A wedyn, da chi'n medru penderfynu pwy ydych chi eisiau gweld neu ymatab i'r cyfla hwn lle. So, yn amlwg, artist ydw i'n chwilio am athro neu staff ysgol i chwilio am y cyfla. A wedyn, da chi'n medru rhoi manylion o cyfla wedyn, so pa fath o beth da chi eisiau cynnal, disgrifiad, da chi'n medru ychwanegu lluniau falle hefyd, a wedyn manylion pellach am beth ydy'r cyfla hwnnw lle. Fe na i wan ydy jyst symud ymlaen i'r adran ar y wefan lle da chi'n medru gweld yr cyfleoedd mae pobl wedi greu, gan yn amlwg dwi'n yn artist felly fedrai'n creu cyfla llawn fel ys yna yn yr secsiwn cyfleoedd lle. So, yn y top am yn hyn, da chi'n medru gweld cyfleoedd, a mae'r rhan fwyaf o hein fel ti yn da chi'n gweld, welwch chi Caerdydd, mae yna lot yn y de, dim gymaint o hynny yn yr Gogledd a blaw. Mae Gai Tom yn amlwg mae o di spamio plwg, a mae gynno fo lwythi o gyfleoedd yn fan'na lle. So mae yna lot o'r Gogledd dal yn cyntaf yna. So da chi'n medru hidlo'r canlyniadau, a da chi'n medru penderfynu ar lleoliad hefyd. So medrwch chi newid hwnnw i fod yn yr ardal lleol. So nawn ni roed, jyst iddyn ni gael syniad o pa fath o bethau sydd yng Ngwynedd, Conwy a Sir Fôn. Welwn ni fan'na wedyn pa fath o gyfleoedd sydd ar gael. So, hwn oedd yr esiampl nath ni'n ddefnyddio ola, gweithdai yoga, gyn Lisa Mererid. Mae yna esboniad o fan'na felly ar pa fath o weithgareddau mae hi'n gwneud a falle o dan hwnnw, faint mae o'n costio, pwy di'r targed, so ia na chi mae ar gyfer pa flwyddyn ysgol lle bynnag oedd yn gofyn hwnnw munud yn ôl ysgol gynradd neu ysgol uwchradd lle. Y lleoliad mae hi'n hapus i deithio i weithio yn, a wedyn mae yna lle yn y top i chi'n gysylltu efo hi.
So ydych chi'n medru anfon neges, a mae yna links wedyn at cyfryngau cymdeithasol hi a falle. So mae hwnna'n just fatha proffil bach iddi hi cael i ysgolion neu staff ysgol cael gweld pa fath o beth mae hi'n ei gynnig a falle. So o'n i nôl, oeddech chi'n medru gweld y rei arall oedd yna hefyd, so fatha Guy Towns a falle. So ie, mae yna, ydych chi'n clicio pobl, hwnna ydy just yr fatha proffil ar y pobl. So pryd oeddech chi'n creu eich proffil chi lle. So ie, dyna fo. Os gynnoch chi unrhyw gwestiynau am plwg o gwbl? Na, jyst sylw, sgynna i jyst fod yn ddiddorol bod Lisa di rhoi i hyn i fyny fel athrawes ioga, chos di ddim, ti'n meddwl, mae'n greadigol mewn ffordd wahanol i fod yn greadigol. Dwi'n egluro hyn yn dda. Ydy, ti'n meddwl hynny, dydy o ddim ella'r esiampl mwy, swn i'n dieddol o ddeud ella bos efo fwy o pethau celfyddydol yn hytrach na iogant. Ia, dwi'n cytuno efo dy sylwedd. Mi all fod yn fwy creadigol o plant, wrth gwrs dwi'n athrawes ioga, felly ie, mae'n gallu bod yn greadigol o plant. Ie, diddorol. Ie. Dwi'n gwybod allan bod hi'n meddwl bod yn mwy fatha dawns lle. Chwara, dawns, ie, na chdi. Ie. Pendant. Just fi oedd yn nabod enw Lisa Marerid yn fanna lle. So ie, fi nath spigo hwnna allan o'r het. Na, mae'n gret. Mae'n just yn agor o allan, dipyn bach mwy, mae'n gret. Yndi, dwi'n meddwl hefyd gan fod plwg yn eitha newydd, mae o'n rhywbeth fydd yn newid dros yr misoedd ac yr flynyddoedd nesaf lle. Ac fel ydych chi yn yr gogledd, does am gymaint o hynny o gyfleoedd os fyswn ni'n hidlo hwn at Caerdydd, ella fes yna llwythi o gyfleoedd. So ia'n meddwl fysa fo'n pethau i pobl yn myd celfyddydol Gwynedd roed i opsiynau fyny fanna, wedyn yna fwy o cyfleoedd efo cael ei ddefnyddio felly. So, ia. Awn ni wan, dwi'n cofio pa un oedd darn nesaf o'n i di. So awn ni wan jyst i edrych ar Gwynedd Greadigol. Dych chi gyd yn gyfarwydd efo Gwynedd Greadigol? Ynddo. Ydych chi, rhan fwyaf chi ar Gwynedd Greadigol yn barod lle? Na. Ynddo. Oce, nawn ni fynd trwy ddefo felly, awn ni jyst yn eisiau ailadrodd pethau mae pobl yn ei wybod yn barod lle. So, gwefan yn benodol ar gyfer Gwynedd ydy Gwynedd Greadigol a Gwawr sydd yma heddiw, sydd yn arwain ar wefan hwnnw. A mae o'n hyrwyddo unrhyw beth celfyddydol sy'n digwydd yng Ngwynedd. So, mae'n cael ei redeg yn adran celfyddydau cymunedol Cyngor Gwynedd, sef Gwawr, basically. A mae o'n rhannu manylion artistiaid yng Ngwynedd sy'n cyfrestru hefyd. So, awn ni at y wefan wan. So, dyma ni tudalen fatha cartre neu sy'n agor cyntaf pryd ydych chi'n mynd ar gwyneddgreadigol.com. A fel y welwch chi, mae yna amrywiaeth o bethau sydd yna ar y wefan lle. So, mae yna gyfle i pobl hyrwyddo beth sydd ymlaen, newyddion neu pethau sy'n digwydd, cyfleon. A be o'n i eisiau hyrwyddo oedd yr artistiaid yn fan hyn. So, o dan artistiaid, mae yna gyfle i artistiaid. Neu, sa ti'n dweud crefftwyr hefyd, Gwawr? Ia, mae yna categoria gwahanol, so artistiaid yn yr ystyr ehangas o dawnswyr, ffotograffwyr, actorion, unrhyw berson creadigol, ia. Dwi'n gweld yma wan. So ia, mae yna gyfle i chi wedyn creu proffil mwyn hyrwyddo'ch gwaith chi fel artist neu crefftwr. So ia, fel doedd Gwawr, mae yna sort of filters yn y top yn fan hyn. Chi medru penderfynu i nodi pa fath o section chi o dan. A mae yna gyfle wedyn i chi roi llun yn yr tudalen proffila yma lle. Mwyn i chi medru ymuno ar dalen hwn neu cofrestru ar dalen hwn, mae yna, o dan yr secsiwn amdanom ni, mae yna teitl ymuno a'n Rhwydwaith. So, os ydych chi'n clicio ar hwnnw, mae yna gyfle wedyn i chi roed eich manylion o cofrestru yn fanna. Mae yna ffi o £10
i ymaelodi yn flynyddol, a wedyn ydych chi yn medru ticio yn fan hyn ar y gwylod, unwaith i chi roed eich manylion i fewn, a hoffech o fod hysbysebu ar ein wefan. A wedyn mae hwnnw yn golygu fod ar gwawr gweld eich bod chi eisiau bod ar y wefan, a be sy'n digwydd wedyn, gewch chi gewch chi e-bost efo ffurflen cofrestru mwyn i chi roed eich manylion yn fanna. So, be mae'r wefan yn hoffi ydy bod chi'n rhoi rhyw fath o biography o uchafswm o 500 o eiriau efo chydig o lyniau wedyn lle. Na jyst dangos chydig o esiamplau i chi o'r artistiaid yn fan hyn. Ga i nodi tra ti'n chwilota am artist i ddangos fel esiampl, Chloe, dwi'n meddwl, oherwydd yr amgylchiadau da ni gyd ynddo fo rwan a'r pryderon, artistiaid yn colli gwaith ac yn y blaen. Dwi'n di cymryd y penderfyniad am gweddill mis Mawrth a mis Ebrill bod ni yn dos a ddim ffi i gofrestru ar y wefan. So bod hynna, yn gyfraniad bach gyn Gwynedd Greadigol, bod modd creu proffil am ddim yn y cyfnod yma. Da iawn, gwawr. So mae hynna'n helpu tydi. Mae o'n gyfle i chi hyrwyddo'ch gwaith chi lle yn syml. A dwi'n gwybod er enghraifft fatha Cyfuno, os dwi'n chwilio am artist neu rhywbeth, mae dudalen fel hwn yn gret, cos fedri di sbio yn union be sydd allan yna a ba fath o waith ti'n chwilio am. So, sgyn ti esiampl da gwawr ta just clicio ar unrhyw un? Dwi'n siŵr, tria Bill Swan yn y top yma na i weld be mae Bill di rannu. So, wel, dwi'n sgwennu lot. So, be oedd Gwawr yn deud yn fan hyn, mae yna gyfeiriad. Be oedd Gwawr yn deud lan, gan fod mae'r gwefan dal angen chydig o addasiadau lle o rhan y darn cyfeiriad yn fanna. Ella peidiwch a roed eich cyfeiriad personol chi yn fanna, gan mae hwnnw just, os oes gennych chi gyfeiriad busnes neu siop neu rhywbeth, ella bod hwnnw yn well i'w roi yn fanna, neu Gwawr yn deud ella yn y dyfodol bydd hwnnw'n cael ei dynnu o'na fel bod yr cyfeiriad ddim yna lle. Welwch chi fanna wedyn, mae'n gyfle chi roed chydig o wybodaeth amdano beth ydych chi'n ei wneud. So, a wedyn chydig o galeri neu lluniau yn fanna o'ch gwaith chi. So, welwch chi bod Bill Swan yn gwneud gwaith gwydr. Na chi. Mae yna hefyd cyfle chi roed eich gwefan yna, so lincio at gwefan. Gwydwn ni roed unrhyw wybodaeth yna, dwi'n links i Twitter, dydy ella Bill ddim yr esiampl gorau, ni'n cofio, bod links i Twitter, unrhyw gyfryngau cymdeithasol, beth bynnag, lle. Ac fyswn ni'n dueddol o ddeud, dydy hwnna ddim yn lot o wybodaeth, so ni'n trio sgwennu chydig mwy na hynna, lle, a manteisio ar y cyfle i lenwi'r tudalen. Ia, so rhyw 500 o eiriau alla. Ag allu bod hwn efo fwy o'n i weld. Dwi'n siŵr bod chi'n gyrru lluniau hefyd, achos beth sy'n digwydd os dos o ddim llun ydy, mae'r logo Gwynedd Greadigol yn mynd yna. Dwi'n meddwl, ti ar y tudalen artistiaid gweledol o fama, wedyn y peth pwysicad i bod chi'n, os oes artistiaid, dyna bod chi'n rhannu delweddau'ch gwaith, ynda? Ia. So ia, creffta, ffotograffiaeth. A wedyn mae yna cerddorol yna hefyd. Dim neb yn gerddorol, so. Na, mae yna waith yn mynd ymlaen ar y wefan ar hyn o bryd i ddiweddaru hi, so alla di o ddim yr amser gorau, ond mae o'n rhywbeth da ni'n weithio ar. Ia, mae dal yn gyfle gwych i roed eich gwaith i fyny neu hyrwyddwch. Mae o'n proffil tydi, jyst i pobl cael gweld bod chi yn bodoli a bod eich gwaith chi allan yna. Yna chi. Chi'n medru gweld yma. So ia, mae hwnna'n peth arall. A wedyn ar gyfer artistiaid neu crefftwyr sydd eisiau gwerthu ar-lein, mae gennym ni gwefan, be o'n i'n eisiau just dangos chydig oedd gwefan Etsy. So beth ydy Etsy ydy, mae o'n debyg i eBay, dych chi'n medru gwerthu'ch gwaith neu eich cynnyrch chi ar-lein, ond mae o'n benodol ar gyfer creffta a pethau, neu celf, dim gwaith, dim pethau ail law fel y welwch chi ar eBay rhan fwyaf o'r amser. Mae Etsy'n debyg iawn i
da chi'n gwybod, gwerthu mewn siop fath o storiol neu adra, maen nhw'n cymryd tua 30%. A lle dwi wedi cael y ffigwr, diolch yn deud hyn ar y wefan, ond lle dwi wedi cael y ffigwr yma mae gen Ceri sydd hefyd yn gweithio'n storiol, fatha yn siop storiol. Mae hi'n gwerthu gemwaith yn bersonol lle, mewn ffeiriau falle, a mae hefyd yn gwerthu ar Etsy. So mae hi yn ffeindio, mae wedi rhoi rhyw fath yn munud welwch chi, mae wedi rhoi ffigurau falle o faint mae wedi wneud o gwerthu ar Etsy, a faint o ffia falle sydd yna, y ffioedd sydd yna gen Etsy a falle. So dyma wefan Etsy. Nawn ni fynd at hwnnw mewn eiliad. So ia, dyma chi costa a falle. So yr tabl glas ydy'r un Cymraeg. So maen nhw'n codi 20 ceiniog yr eitem ar gyfer rhestru. So pryd ydych chi'n rhestru'ch eitem, maen nhw'n codi 20p ar pob eitem. A rhan marchnata ag hysbysebu ar Etsy, mae yna costa amrywiol am marchnata falle. Wedyn, os ydych chi'n rhoi ffi postio, so os ydych chi'n codi am postio eich eitemau chi, maen nhw'n codi 5% ar y ffi postio, a wedyn ar gyfer y trafodiad hwnnw, y transaction hwnnw, maen nhw'n codi 5% o'r pris sydd wedi'i rhestru. A wedyn, sampl sort of byw, mae Ceri wedi rhoi rhyw fath o sampl fyw yn fanna chi. So, hwn oedd y flwyddyn cyntaf o'i gwerthu hi yn Etsy lle. O rhan gwerthiannau hi yn gyffredinol ar Etsy, oedd o ryw 500, nath hi wneud ar ei flwyddyn cyntaf. Am bwyt ti'n sôn, sorry, Ceri? Chloe? Ceri, mae'n gweithio yn storiol. Dwi'n gwybod, Ceri Dalton di enw hi, mae'n gwerthu gemwaith. Oce. Dwi'n union beth di enw cwmni hi, ond hi sydd jyst i roi'r esiampl yma i ni, gan oedd hi yn mynd i siarad yn yr hyfforddiant lle, ond oedd hi'n medru mynd. Lady Mix di enw i chwmni hi, Chloe. Diolch gwawr. Na fo. So, ia. Dyna'r ffigurau fanna, felly, be oedd y ffioedd o trethiau, felly, be mae wedi gwneud wedyn ydy torri nhw lawr i chi cael gweld, a mae wedi rhoi rhyw fath o hint, neu tip, efo postio, gan fod Etsy yn codi 5% ar ffi postio, be mae hi yn argymell wedyn, ydy bod chi ddim yn codi am postio, bod chi'n cynnig postio am ddim, ond wedyn bod chi'n sort of roed ella os mae postio mynd i costio rhyw 2 pence neu rhywbeth, bod chi'n cynnwys hwnnw yn yr cost am yr eitem yn gyffredinol, lle bod chi'n rhoi pris yr eitem chydig yn uwch, ond bod chi'n cynnig postio am ddim, lle, neu nawn nhw fynd â ffi os ydych chi'n codi am postio. So, ni'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth fysa chi'n gwybod ble bod chi wedi gwerthu am chydig. So, mae Ceri wedi rhoi yr hint neu'r tip yna i chi am gychwyn, lle. Ia, da chi'n medru gweld yr ffigurau fanna, lle. A be oedd hi'n dweud oedd, bod yr ffioedd yn costio rhyw 30% o'r gwerthiannau, lle. Eto na i yrru hein allan efo'r cyflwyniad lle chi cael gweld rhyw fath o real life example o Ceri gan bod hwnnw ar gael i chi. Be nawn ni wan ydy jyst mynd yn gyflym at wefan Etsy, da eiliad. Just tra ti'n neud hynna, Chloe, dwi eisiau just deud, ti'n neud yn gret. Dwi'n gwybod bod yn hard work i chdi, diolch, carry on. Diolch. Ie. So, dyma, na i jyst roed hwn a rhannu fo i chi Etsy. So, yn amlwg mi ydych chi angen cyfrif os ydych chi'n mynd i werthu ar Etsy, lle. So, ydych chi'n medru gobeithio bod fatha'r teclyn Zoom ddim ar draws y sgrin i chi, lle, ond dwi wedi creu cyfrif ar Etsy. Mae o'n eitha syml, unig peth mae o gofyn ydy e-bost i chi creu cyfeiriad, roed cyfeiriad e-bost, creu cyfrinair, a wedyn unwaith i chi clicio cyfrestru, mae o'n gofyn i chi gadarnhau'r cofrestru lle ar eich cyfeiriad e-bost chi. Gewch chi e-bost a wedyn yna link fanna jyst i chi gael cadarnhau yr cyfrif lle.
So, hwn di'r tudalen blaen ar Etsy. Welwch chi yn fanna just eitema maen nhw'n hyrwyddo lle. So, yn amlwg, da chi medru prynu ar Etsy hefyd. Ond os da chi eisiau gwerthu ar Etsy, mae yna ddau lle da chi medru cychwyn hynny, neu creu siop. So, ar y top yma'n hyn, mae'n dweud sell on Etsy. So, da chi medru clicio fanna. Neu ar y gwylod, mae yna gyfle i chi clicio fanna sell on Etsy. Ac yn fanna mae yna chydig o wybodaeth pellach, so os fyswch chi'n mynd ar y fforums a falle, ella welwch chi fwy o wybodaeth yn fanna ar sut i werthu. So dwi jyst i clicio ar sell on Etsy, a be da chi'n medru wneud wedyn ydy open your Etsy shop, so da chi'n medru agor eich siop chi ar Etsy, a mae yna manylion os ewch chi lawr am sut i werthu a falle. Ond yn fras, jyst i chi gael gweld sut mae'n edrych os da chi yn cychwyn siop ar Etsy, sut mae'n edrych neu glicio ar hwn i chi cael sbio ar yr sgrin lle. Mae Etsy yn wefan o America, so yn amlwg does na ddim opsiynau Cymraeg ar hwn, mae hwn jyst yn gyffredinol os da chi eisiau gwerthu ar-lein. A beth ni wedi ffeindio hefyd, dydwch yn bod chi'n creu gwefan eitha syml. Mi ydych chi medru linkio'r gwefan yna wedyn at Etsy mwyn i pobl medru prynu'ch eitema chi oddi ar eich siop ar-lein neu eich gwefan ar-lein chi. So, ella gynnwch chi wefan Cymraeg, ond unwaith chi fynd i'r tudalen Etsy bydd hwnnw yn Saesneg. So, dyma chi yn y top yma, da chi'n medru gweld yr camau da chi'n gorfod cymryd i gychwyn eich siop lle. Da chi angen llenwi'r opsiynau yma i gyd. Dwi'n fawr, na i jyst fynd drwy'r camau, jyst chi'n cael gweld smalio bod gynnau siop. Dwi'n gwerthu rhan amser. Neu mae o'n medru, mae yna opsiwn yma sell part-time but hope to sell full-time. So, be hefyd oedd Ceri yn deud, oedd pryd ydych chi'n agor eich siop chi'n gyntaf, mae Etsy yn rhoi fwy o sylw i chi ar y dudalen cyntaf neu ar yr search engine falle. So, nawn nhw hyrwyddo'ch gwaith chi fwy chi'n cychwyn eich siop chi. So, da chi'n medru enw'ch siop chi, yn amlwg mae hynny'n ddibynnol ar enwa siopia arall y falle. Dwi'n yn gwybod, na i jyst roed Cyfuno Gwynedd. Beth am gael spaces. Dwi'n newi ffeindio hwnnw allan. Dyna ni. A dim ond 20 o gymeriadau, 20 characters da chi'n gael yn fanna ar gyfer enw'ch siop chi. Be nathon ni ffeindio oedd, un peth udodd rhywun yn yr hyfforddiant nathon ni gynnal yn storiol, oedd hi wedi cychwyn siop Etsy blynyddoedd yn ôl, ac oedd hi wedi anghofio ei chyfrif hi, fatha ei chyfeiriad ei chyfrinau hi a falle, a doedd hi methu mynedu hwnnw hyd yn oed ar ôl cysylltu efo Etsy am rhyw reswm. Dwi'n yn gwybod, oedd gen i broblema anyway, ond be oedd hi wedi ffeindio wedyn, os oedd hi eisiau creu rhyw fath o siop Etsy arall, doedd ddim yn gallu defnyddio'r enw yna mwyach. So, unwaith ych chi greu siop efo enw'ch siop chi, dydwch bod gynnwch chi fatha brand name. Dwi'n yn cofio, be oedd enw siop Ceri? Gwawr. Ceri, Groovy Lady Makes. So, enghraifft, gamai enw brand hi ydy hwnnw. Os da hi'n creu siop efo Groovy Lady Makes, ydych chi'n gael colli manylion o'r cyfrif hwnnw, sa'n mynd medru creu yn arall efo'r enw brand yna. So, jyst ella i fod yn ofalus, os ydych chi'n creu cyfrif efo email address a password i gadw hynna'n saff, neu yn siŵr bod chi'n mynd i gofio'r cyfrinau a falle am rhyw reswm doedd yr ddynas yma methu mynd yn ôl at yr cyfrif hwnnw'n nag oedd gwawr, oedd hi'n esbonio hynny doedd yn yr... Chwechwy allan. Ia, yn union, so... Wedyn, ydych chi'n medru stocio'r siop, so ydych chi'n medru rhoi eitema i fyny fan hyn, a mae o'n helpu chi ar y ffordd, mae yna fatha, ydych chi'n gwybod pryd oeddech chi ar Word o blaen, oedd yna fatha wizard o falle, mae yna wybodaeth sydd yn cael ei rhestru, enghraifft 10 or more items would be a great start, a falle, fedra i ddim creu un byd, cys gynnau im eitem yn amlwg, ond gan i weld pa fath o pethau mae o'n ei ofyn, pryd ydych chi'n mynd ati i greu rhywbeth.
o'na fo, lle ydych chi'n medru... Mae o'n debyg, dwi'n bod, os ydych chi wedi gwerthu eBay o blaen, mae o'n eitha tebyg i eBay, lle ydych chi'n ychwanegu lluniau. Eto mae o'n rhoi rhyw fath o hints a tips i chi ar yr ochr, so mae o'n helpu chi ar y ffordd. A dyn manylion am yr eitem, disgrifiad, a bob math o manylion a falle'r pris. A delivery, a fel ydych chi be oedd Ceri yn dweud, ella i chi gynnig postio am ddim, ond wedyn bod chi ella yn, ydych chi'n cyfri hwnnw wedyn yn yr pris, yr cyfanswm y pris, lle. So na chi. Fedra mynd ymhellach gan sgynnau ddim eitem yn amlwg i roi di fyny efo lluniau falle. Ond mae'n rhoi chydig o syniad i chi o pa fath o bethau. Mae o'n y ddau peth ola na, how you'll get paid and set up billing, dwi'n meddwl mai trwy PayPal fyddai'r ffordd ora, neu dyna sut maen nhw'n setio heini i fyny. Yn amlwg, dwi ddim wedi mynd ymhellach yn fanna, dwi'n medru gweld. Pethau arall sy'n handi ar Etsy ydy, os ai jyst yn ôl i'r cartra, ond mae gennych chi'r shop manager, so ydych chi'n medru rheoli'ch siop yn fanna hefyd. Dwi wedi gwerthu un peth ar Etsy o blaen, ond oedd o'n rhywbeth nes i greu. Oedd o'n cardigan. O'n i wedi brynu a doedd o'n siwtio fi. So dwi wedi gwerthu ar Etsy o blaen, a dwi'n meddwl mai trwy PayPal nes i hwnnw. So ie, ar y shop manager wedyn, pryd ydych chi yn cychwyn gwerthu pethau falle, neu ydych chi'n medru gweld sut ydych chi'n neud, eich profit chi, cyfanswm o'ch ffïoedd chi a falle. Ond ia, dyna chi dudalen cartra Etsy yn fanna. Dwi'n bod, os gennych chi unrhyw gwestiynau neu'n byd ar gyfer Etsy, neu plwg neu Gwynedd Greadigol yn gyffredinol, gan mai hwnnw di'r secsiwn da ni newydd fod ar. Tawel iawn, felly dim cwestiynau. Diolch, Chloe. Na, jyst sôn yn fras hefyd, mae gen Etsy lot o fideos a falle. Mae yna ar YouTube lot o fideos o sut i setio siop i fyny, sut i werthu a falle. Na jyst dangos chydig, o'n i wedi rhoi chydig o heina ar yng nghyflwyniad i, so na jyst dangos heina i chi yn fras, neu lle i ffeindio nhw. O'n i eisiau holi, Chloe, sgwni os oes y rei ohono ni sy'n ar-lein wan, mae'n rei na chi'n gwerthu, traddech chdi ffwr yn ail cychwyn dy gyfrifiadur, oedd o'n i sgwrsio beth pawb yn neud, lle. Mae'n rei yn gwerthu cardia, falle, os a rhywun sydd ar-lein heddiw yn gwerthu yn defnyddio Etsy, neu di defnyddio rei o'r gwefan yma o blaen? Na, dwi ddim, da. Ma, mae hwn i gyd yn newydd. Ie, di cychwyn y cyfrif at ei gilydd, ond heb di cychwyn gwerthu yn y byd eto. Ar y funud, dwi jyst yn gwerthu trwy Facebook neu trwy Instagram. Ia. Sut ti'n ffeindio hynny ar rhan gwerthu trwy Facebook? Be di'r broses? Ar Marketplace ti'n gwneud hynny, ta? Na, so fel efo'r mae pobl yn gyrru negas iddo fi, ond dwi'n gwybod sy'n ni'n licio rhywbeth bach mwy trefnus mewn ffordd, cos mae pobl gorau gyrru cyfeiriad nhw ato fi, dwi'n gorau gyrru, mae'n rhywun talu ato nhw, so mae broses bach mwy slow, dyn nhw, ydych chi'n colli bobl ar lang y broses yn haws, ond obviously does ddim comisiwn am byd fel y chwaith. Na, so mae yna pluses a minuses yn fanna does ar gyfer gwerthu ar Facebook. Mae Etsy yn cymryd rhyw 30% medda Ceri. Dwi ydych chi actually yn sbio ar Etsy, dwi'n meddwl bod o'n deud fatha 5% for this, 20p for this, a pethau fel yna. So ydych chi'n rili'n cael rhyw fath o llun neu darlun o faint mae actually yn costio, ond be oedd Ceri'n deud oedd bod o'n adio i fyny i gyd at 30% fatha cyfanswm lle. So, ia. Dwi'n gwybod hefyd bod na, dwi'n mynd i sbio i fewn iddo fo llawer lle, ond ar Facebook, dwi'n meddwl ti'n medru creu siop ar Facebook hefyd. Ddim trwy gwneud ar Marketplace, ond mae yna fatha, ti'n medru ychwanegu fatha gwerthu pethau ar Facebook. So ni'n medru cael loc i fewn i hwnnw a cysylltu nôl. Pwy oedd yn siarad dwan, sori? Sioned Young oedd yn siarad am yr gwerthu ar Facebook. Ia, fi oedd yn siarad am gwerthu fel adant. Ia. Ia, na dwi'n agorad i ti a pethau newydd dydyn nhw, dwi'n meddwl. Ia. Dwi'n meddwl bod na...
Dwi'n meddwl bod yna ffordd o gwneud ar Facebook a gwneud o'n fwy swyddogol lle, ond bod chi ddim yn gorfod talu comisiwn. Ond na i sbio fewn iddo fo, cos dwi'n gwerthu pethau, dwi'n yn artist, dwi'n yn crefftwr, sgynna'n bethau i werthu lle, jyst yn eitha dda digidol ydw i. So, fedra i sbio fewn i hynny. So, ar YouTube, os fysach chi yn chwilio, mae yna tutorials ar YouTube ar sut i wneud gwerthu a falle. Os ydyn ni'n clicio ar hwnnw, gan i weld os wneud hwnnw agor. Na'i'm chwarae nhw, gan yn amlwg, maen nhw'n... Ia, dwi'n meddwl bod hynny'n angenrheidiol lle, ond i chi cael gweld enw'r cyfrif ar YouTube sydd yn efo'r fideos ydy Etsy Success. Ac os ydych chi'n chwilio ar YouTube fatha Start Your Business on Etsy Today neu rhywbeth fel fatha enw'r fideo hwn, mae yna amryw o fideos gwahanol ar sut i werthu a falle. Os ewch chi i'r tudalen Etsy Success, mae yna playlists gwahanol. So mae yna actual playlist, mae yna playlist yn fanna Selling on Etsy, Getting Started. So sut i gychwyn, a fanna oedd y fideos yna, o'n i'n sort of pwyntio at, sut i gychwyn ar Etsy. Mae'n jyst yn dangos i chi'n syml sut i gychwyn a falle. So ia, mae fanna'n man cychwyn da, dwi'n meddwl. Na fo. Efo yr darn yna. So, awn ni mlaen wwan felly at Canva. Mae Canva yn rhywbeth sydd yn dda ar gyfer creu, dwi'n bod, os ydych chi eisiau creu logo, efallai bod chi'n efo logo, creu cardiau busnes, tudalennau bach efo gwybodaeth amdano chi, mwyn i chi medru hyrwyddo'ch gwaith chi i siopa falle, neu hyd yn oed i greu pethau ar gyfer cyfryngau cymdeithasol, so fatha posteri, ond dyn nhw'n cweit yn posteri gan nhw'n cael ei brintio. Fatha chi creu post ar Facebook os ydych chi'n cynnal rhyw fath o weithdy neu rhywbeth. Mae gynna fo llwythi o opsiynau i chi medru creu pethau gwahanol. So be na i wan ydy jyst mynd at gwefan Canva. Actually, mae yna fideo bach gyn yr pobl sy'n creu Canva. Mae nhw o Australia, ond peth dwi'n meddwl sy'n braf ydy mae Canva'n siarad Cymraeg, mae'n trio siarad Cymraeg, gan dwi'n meddwl bod rhai o'r pethau yn amlwg maen nhw wedi jyst cyfieithu. Ac efallai bod yr gair ddim cweit yn greu synwyr, ond gan fod nhw'n gwmni o Australia, dwi'n meddwl bod o'n peth da bod yn siarad Cymraeg a ydych chi'n medru defnyddio Canva yn y Gymraeg lle. Na i jyst mynd at y fideo bach yma gan bod o'n esbonio am well beth yn union ydy Canva. Ydych chi'n gweld hwnna fan dech? Dan. Na? Sgynnoch chi dal yr PowerPoint ar eich sgrin ta fatha fideo YouTube? Fideo YouTube efo llun du a gwyn. Iawn. Iawn. Design. Jyst eisiau neud yn siŵr bod yr volume yn... O ie, cos. It's changed. It's gone from this to this, and it's still not easy. But these Aussies are here to fix design, starting out in Mel's family living room, then the garage. They never gave up on their mission to empower everyone to design. And so Canva was born. It made design simple, and it took off big time. Every day, over 4 million designs are made by people unleashing their creativity, from students with opinions to moms with a side hustle. Ooh, that's nice. To those crushing it at work. And the designers, they love us too, don't you? Sure, I use Canva. I mean, it's free. There are millions of premium photos and videos, over 70,000 professional templates to get you started, or you can make your own from scratch. It's so easy. Non-designers can do it. Non-designers, like Margot. Wow, Margot. You must have a lot of time in your hand. She doesn't. We believe in design for everyone, but don't take it from us. Take it from some of the 20 million people that use Canva every month. This is Mel, Cliff, and Cam, and this is Canva.
Create a free account today at canva.com. So ia, mae hwnna'n yn amlwg yn very cheesy fideo American, ond mae'n rhaid chydig o syniad i chi o be ydy Canva yn gyffredinol. Mae'n jyst mynd ar gwefan Canva i chi cael gweld sut mae o'n edrych. So, mwyn creu cyfrif, mae Canva yn rhywbeth ydych chi yn medru talu amdan. Mwyn cael pethau mwy arbenigol neu lluniau ydych chi'n gorfod talu amdano falle. Ond mae yna fersiwn am ddim. So peidiwch â dibynnol ar beth ydych chi'n chwilio amdan. So os ewch chi at www.canva.com, mi fedrwch chi greu cyfrif yn fanna am ddim. Mae gynnau cyfrif yn amlwg yn barod. So na i jyst logio fewn yn fanna i chi cael gweld. O no, dwi wedi gwneud y peth na eto gwawr lle dwi wedi anghofio beth di. O, ie, fi yn gyd yn ein. Na fo, dwi fewn. So, mae o'n amlwg yn mynd i trio gwerthu chi defnyddio Canva Pro, sef yr fersiwn lle ydych chi'n gorfod talu, ond ydych chi ddim yn gorfod defnyddio hwnnw o gwbl. Dwi'n defnyddio fo heb gorfod talu, a dwi'n meddwl bod o'n, lle chi'n gwybod, mae ddigon o opsiynau, ddigon o templedi a lluniau falle i chi medru defnyddio a creu posteri neu be bynnag ydych chi eisiau greu heb gorfod talu. So, mae yna bob tro unau X neu try it for free, neu rhywle ydych chi'n gorfod clicio jyst i ddweud na, dwi ddim eisiau talu. A wedyn hwn di'r dudalen blaen Canva, lle ydych chi'n medru creu unrhyw beth ydych chi eisiau creu. Mae yna llwythi o templedi a ydych chi'n medru chwilio yn fan hyn. Dwi'n trio dangos i chi'r iaith Gymraeg, ond mae wedi newid i Saesneg am rhyw reswm gyda mi. Pryd nes i logio fewn cynta, nath o newid yr iaith i Gymraeg, ond am rhyw reswm wedi mynd yn Saesneg arna fi heddiw. Ond ia, mae o fel arfer yn y Gymraeg lle, ac o'n i'n meddwl bod hwnna jyst yn peth eitha da gan amlwg dyn nhw yng Nghymru. So ia, yn fras, mi ydych chi'n medru creu rhywbeth eich hunan yn blaen, ydych chi'n medru creu rhywbeth efo dimensions eich hunan, efo maint eich hunan, lle, neu defnyddio unrhyw fath o templed. So, mae gynnu nhw opsiynau fan hyn ar gyfer llwythi o templedi gwahanol. Be wnaethon ni tro ola oedd creu cerdyn busnes, a dwi'n meddwl bod hwnna'n peth eitha braf ar gyfer pobl sy'n freelance neu yn gweithio self-employed neu be bynnag mwyn iddyn nhw cael hyrwyddo i gwaith nhw, i gwasanaethu nhw. So, dyna nawn ni. So, bob tro beth ydych chi chwilio am rhywbeth, business card, mae yna opsiwn blank, neu mae gennych chi templedi sydd hefo fatha lliwiau a fonts a falle sy'n ffitio efo i gyd yna bob. So, mae yna lwythi o templedi fan hyn i chi cael penderfynu pa fath o siap neu pa fath o design ydych chi isio. Na i just dewis hwn yn random, hollol random. Mae o bob tro yn popio yn agor tab newydd i fyny. Os ydych chi yn clicio ar template lle, mae o'n agor mewn tab newydd. Ydych chi'n medru gweld hein yn dach? Yna fo. So, gan bod hwn, ond mae rhaid bod fi wedi logi fewn yn y cyfrif nes i greu ar gyfer yr hyfforddiant tro dwytha. Tro beth ydych chi'n cychwyn, mae o eto yn helpu chi. So, mae yna tutorials o falle mwyn creu darlun eich hunan. Ac hefyd, mae yna, na i ddangos i chi munud, ond mae yna tutorial lle ydych chi jyst yn medru creu rhywbeth a maen nhw'n gaidio chi sut i ddefnyddio fo. Na i ddangos i chi lle mae hwnna'n munud. So, pryd ydych chi'n creu templed, mae o'n agor i fyny fel hyn. Ydych chi'n medru gweld yr ddau tudalen sef y cefn, yr blaen a'r cefn lle. Welwch chi yn yr llun gwylod yma, mae yna'r X's neu'r fatha'r llinella yma sy'n mynd trwyddo fo. Watermark di hwnnw, a be mae hynny'n ei olygu ydy bod y llun penodol yna yn un ydych chi'n gorfod talu amdan. A mae'r un top yr un peth hefyd, ond mae'r, welwch chi, mae o'n deud remove watermarks yn fanna. Mae hwnnw'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth ydych chi'n gorfod talu amdan. Ydych chi ddim yn gorfod talu amdan
defnyddio nhw, gan gewch chi just deletio hwnnw gan clicio delete ar eich keyboard chi, neu be bynnag, a wedyn neith hwnna fynd o hwnna, a ydych chi'n medru dewis llun arall mwyn rhoi yn fanna lle. A na ddangos i chi sut i wneud hynny wan. So, ar hyd yr ochr fan hyn, mae gennych chi'ch toolbar chi, templates. So, hyd yn oed pryd ydych chi wedi penderfynu ar eich template chi ar y dudalen cartron, ydych chi'n medru newid eich template chi. Yn ddibynnol, maen nhw wedi cael eu trefnu yn ôl fath o thema, so mae yna cardi busnes ar gyfer pob math o cwmnïau, felly mae yna freelance business card a falle, a lot o bethau gwahanol. Ac yn amlwg yn ddibynnol ar beth ydych chi'n benderfynu yn fanna, maen nhw'n fwy proffesiynol na'i gilydd, neu yn llai proffesiynol, dod na'n lawyer yn fanna, mae hynna'n edrych yn chydig yn mwy plaen, neu mwy boring na yr un fatha freelance ma fan hyn, lle mae yna lluniau ar cefn o falle. So ia, ydych chi'n medru penderfynu yn fanna, pa fath o template ydych chi isio. Ar hyd yr ochr fan hyn hefyd, mae gennych chi lluniau, elfenna, testyn, ag uploads. Heina di rei dwi'n defnyddio fwyaf, swn i'n dweud. So, yn lluniau'n fan hyn, ydych chi'n medru chwilio am unrhyw fath o lun ydych chi isio. So, dydych chi'n bod chi isio creu, rhoi fath o llun ar y cefndir neu gael llun ar yr ochr fan hyn. Ydych chi'n medru chwilio am llun, dwi'n yn gwybod, fedra i smalio ydw i mwyn creu cardyn busnes. Na'i smalio bod fi just crefftwr, so dydych chi'n bod fi'n rhoi crafft i fewn yn fanna. Yna llyti o lyniau'n fanna wedyn ar gyfer crefftwyr. Welwch chi, mae o'n eitha bach, ella fedra i roi hwn yn fwy i chi cael gweld yn well. So, wrth ymyl y llun hwn, mae yna pound sign. A be mae hwnnw'n ei olygu, ydych chi'n gorfod talu am defnyddio'r llun yna. Ond welwch chi'r llun yma, mae o'n deud am ddim pryd ydych chi'n hofro'n drosto fo, neu does na ddim byd ar y llun. Mae yna hefyd symbol bach arall, ydych chi'n gorfod gwneud siwr bod chi'n edrych amdan, sef coron bach. O, fedrwn ffeindio esiampl o hwnna wan, o hwn yn fama. Be mae hwnna'n ei olygu ydy bod chi yn os ydych chi'n talu am fatha subscription i Canva Pro, ydych chi'n cael y llun yna wedyn am ddim. Os ydych chi wedyn yn trio roed llun fel yn eich dyluniad chi, mae o'n dod i fyny efo watermarks, a wedyn pryd ydych chi'n trio safio neu downloadio'r llun yna wedyn, wneith o'n gadael i chi bod chi'n talu amdano fo. Ond y peth i wylio allan amdan ydy'r watermarks really ar y llun yna. A mae o fel arfer yn deud Canva efo'r criss-cross yna lle. So dyna sut ydych chi'n ychwanegu lluniau. Weithiau, dwi'n ffeindio bod na ddim llawer o luniau dwi yn chwilio amdan yna. So dwi'n bod, os ydych chi'n chwilio am rhywbeth benodol, dwi'n bod, na roed felting. Does na'm llawer o luniau wedyn o fatha be dwi'n chwilio amdan. So be dwi'n defnyddio ydy gwefan completely ar wahân o'r enw Pixabay. Pixabay. Pixabay, ia. Dych chi'n medru gweld hwnna, dwi wedi agor sgrin newydd. Ia, Pixabay. So hwn ydy gwefan lle dych chi'n medru gael lluniau am ddim. Dych chi'n chwilio'n fanna am llun, a dych chi'n medru rhoi felting i fewn yn fanna. Dwi'n bos neith o ddod i fyny efo unrhyw beth. So ia. Chloe, ydy Pixabay.com mae o just yn fel ma, ti just yn cael y lluniau am ddim anywhere efo unrhyw beth ti'n neud? Ta just ar gyfer Canva? Na, mae hwn ar gyfer unrhyw beth. Okay. Ia, mae ar gyfer unrhyw beth. So fatha royalty-free pictures ydy Pixabay. Mae o'n debyg i fatha Shutterstock a falle. Mae Shutterstock, be o'n i'n ffeindio, dych chi'n gorfod logi fewn, neu dych chi'n gorfod talu amdano nhw, ond dwi'n di gorfod talu am y byd efo Pixabay a royalty-free pictures ydyn nhw. So yeah, free download. What I mean is I can't understand. Hello? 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 Have you just joined? Yes, it's Karen Harvey. I thought I'd just come off again. But it's in Welsh, I can't understand very much. We've got an English session starting at 1 o'clock.
Oh, thank you. That's Thank okay. you. And there is a link on the Facebook or the Twitter because it'll be a different link. Okay, excellent. Thank you very much. Diolch yn fawr. Bye. Bye. Na fo. So ie, da chi'n medru downloadio'r llun yma. Unai gyn clicio free download yma'n hyn, neu right click a arbed cadw delwedd fel, neu save picture as, neu ddod i fyny. A wedyn da chi'n medru arbed y llun yna. Cyn i fel, na jyst safio hwnna fanna lle. Lluniau. A wedyn fedra i ddangos i chi sut i uwchlwytho hwnna wedyn i fewn i Canva. So, os da chi'n cadw'r delwedd yn y llun yna ar eich cyfrifiadur chi neu be bynnag, yn ffolder da chi'n gwybod lle mae o, fedrwch chi wedyn uwchlwytho'r llun yna wedyn i fyny yn Canva. So, a sut da chi'n gwneud hynny ydy yn yr darn uploads yn fan hyn. O, sori, cos bod fi di zoomio fewn. Dwi'n mynd defnyddio fo di zoomio fewn fel a rhan amla. So, upload an image o fideo. Wedyn, mae o'n agor eich folder, eich folders chi, fatha My Documents neu My Pictures neu be bynnag. A fedra i ffeindio'r llun dwi di safio a agor hwnna i fyny yn Canva. Wedyn, da chi medru gweld y bar ar y gwylod lle mae o'n wrth i'w chlwytho i fewn yn fanna. Ti'n gallu defnyddio dyluniad y hun hefyd? Wyt, so unrhyw lluniau os gynnwch chi ar eich cyfrifiadur chi, da chi medru i'w chlwytho i fan hyn i roed ar eich be bynnag da chi'n ei greu lle. So ie. Ti'n gallu gwneud cardiau fo? Cardiau cyfarch? Bysat. Dyna oedd un o'r pobl oedd yn yr hyfforddiant tro ola, dyna rhywbeth oedd hi'n meddwl am gwneud hefyd. So dwi'n meddwl bod na ar y tudalen cyntaf lle ydych chi'n chwilio am templedi, meddwl os ydych chi'n chwilio greetings card neu be bynnag, mae yna opsiynau fanna hefyd o fatha templedi a falle. So, ie, da chi'n medru creu. Dwi erioed, dwi wedi bod yn defnyddio Canva am ryw blwyddyn wan. A dwi erioed i gael problemau efo peidio medru ffeindio templed ar gyfer be o'n eisiau ei greu. So, dwi bob tro'n ffeindio be bynnag o'n i'n chwilio amdan lle. Nes ti'n cael y llun yna ar yr business card? Nes ti'n dragio fo draw? Ie, dragio fo. Sori, mae'n rhywbeth di mynd o'i le jyst am eiliad, so o'n i'n drio eto, cos nes i'n disgwyl digon, oedd o'n trio brysio, jyst disgwyl i hwnna, jyst dragio fo ydych chi. Neu os da chi'n double-clicio na fo, neith o popio i fyny, dwi'n meddwl bod internet fi chydig yn slow adra lle, so mae o'n, jyst yn amlwg dwi'n gwneud y galwad yma, so mae o'n uwchwytho chydig yn ar y deg fanna. So, ie, da chi'n medru gwneud yr lluniau, a mae'n yr un peth os da chi'n mynd i'r stock photos sydd yn barod, da chi jyst yn, dwi'n bod os na i jyst roed tu mewn yn fanna. Ie. A dewch chi wneud dragio fo, neu os da chi'n double-clicio, double-clicio neith o popio ni fyny. Da chi'n medru, mae o'n debyg iawn i fath o publisher wedyn, unwaith i chi bod efo'r llun, da chi'n medru ail-meintio fo, troio, bod math o bethau efo'r llun yna wedyn. A wedyn ar hyd y top yn fan hyn, mae gennych chi'r opsiynau gwahanol yn debyg iawn i beth sydd ar publisher. So, mae yna duplicate, da chi'n medru copio'r llun, mae o'n creu 2 o'n nhw. Neu mae gennych chi'r opsiwn yn fan hyn, position, a da chi'n medru newid lle mae o ar y ddogfen. So, wneud yn siŵr bod yna canol, neu i'r dde, fatha'r alignment. A wedyn hefyd, da chi'n medru mynd â fo i'r cefndir neu tynnu fo i'r blaen, fel yr ydych chi ar Publisher neu Word a falle hefyd. So, os ydych chi clic position yma na, wedyn backwards, neith o fynd tu ôl beth sy'n ar yr sgrin lle. Hwna'n, so, os ydych chi'n medru defnyddio hwnnw wedyn, fedra cefndir ar gyfer yr business card neu beth bynnag. Os fedra i droi o nôl i fod yn sgwar. Dwi hefyd yn licio Canva gan mae o'n gwneud yn siŵr bod pethau'n mynd yn syth ac yn sgwar ac mae'n helpu eleinio. Dwi'n bod, da chi'n medru gweld yr llinellau pink sydd yn dod i fyny pryd dwi'n symud y llun yma. Mae o'n gwneud yn siŵr bod o'n cael ei
Dynoli yn sgwar ar yr sgrin neu yn yr canol pryd ydych chi'n dragio falle. So dwi'n meddwl bod hynny'n handi os ydych chi'n trio roed mwy nag un llun wrth ymyl ei gilydd neu mewn rhes neu rhywbeth. Ydych chi'n medru cropio'r llun hefyd. So os ydych chi'n clicio crop, mae o'n medru gwneud ychydig, ydych chi'n gwybod, yr union un peth ag ydych chi ar Word neu Publisher neu be bynnag. A dwi'n clicio done yn fan'na. Mae yna hefyd lle ydych chi'n medru newid yr troloeder o'r llun, so dydych chi'n bod chi eisiau gwneud ychydig, mynd i'r cefndir chydig, efo bod chi'n medru gweld trwyddo, ydych chi'n medru newid yr troloeder ar yr llun yna hefyd. So dyna chi lluniau. Mae yna hefyd yr opsiwn o elfennau yn fan hyn. So, mae hynny'n medru bod yn siapio, so sgwaria neu triongla neu cylchoedd neu be bynnag er mwyn i chi medru creu patrymau. Fatha hwn yn y canol, yr sgwar gwyn yma, jyst sgwar ydy hwnnw sydd wedi cael ei droi ar ei ochr. So, da chi'n medru gweld yn fan'na. Union yr un peth ar lluniau, da chi'n clicio neu'n double-clicio, a wedyn mae hynny'n dod ar llun i fyny. Be bynnag ydy o'r sgwar neu'r cylch neu be bynnag, ac union un peth defnyddio'r cylchoedd fatha i dragio'r maint a falle ar ochr i newid yr maint. A wedyn i newid y lliw. Mae'r lliw bob tro yn dod i fyny ar yr chwith yn fan'na mewn sgwar bach. Da chi'n medru newid y lliw. Dwch bod chi'n gwybod mae lliwiau efo codes a falle yndyn. So da chi'n medru dewis cod yr llun neu creu lliw newydd yn fan'na, neu os da chi wedi dewis templed a mae gen yr templed yna fatha colour scheme ei hun, mae'r lliwiau hynny yn ddangos yn fan'na, a i fi mae heina'n really handi os da chi wedi dewis templed a da chi ddim yn gwybod pa lliw arall sa'n mynd yn dda efo'r ddogfen neu be bynnag da chi'n ei greu. So mae'r lliwiau yna i gyd i weld yn mynd efo'i gilydd yn braf. A ti'n cofio Gwawr, oedd na rhywun yn yr sesiwn ola oedd yn dweud bod o'n colourblind, doedd? O ia, oedd. Ac oedd o'n dweud bod o'n ffeindio hi'n anodd i weld pa lliwiau oedd yn mynd efo'i gilydd, ond yn amlwg pryd ydych chi'n gweld yma'n hyn efo document colours, mae'r lliwiau yna i gyd, a blaw mae'r un glas na ella chydig yn mwy llachar, ond mae'r lliwiau fel arfer o'r templed i gyd yn mynd efo'i gilydd. So mae hynna'n peth handi dwi'n meddwl. Dwi'n mynd yn gwybod lliwiau falle yn dda iawn, so mae hwnna'n handi ar gyfer fi. Anyway, neu'n siŵr bod ei gyd yn ffitio i gilydd. So, da chi'n medru gweld fan'na wedyn, mae gynnon ni ryw fath o ddyluniad efo lliwiau gwahanol, efo cefndir, patrwm a bocs ar y ffrent i ddangos yr teitl a falle. Mae gynnach chi hefyd opsiwn yn elfennau, elements i ychwanegu gridiau. So os ydych chi'n mynd i'r grids ac yn clicio See All, yn fan'na nes i clicio See All, ydych chi'n medru gweld gridiau gwahanol. Be mae hyn yn olygu, mae o'n rhoi rhyw fath o ffram i chi o fedrwch chi roed eich lluniau i fewn. So dydych chi'n clicio ar yr grid yma, jyst efo 2 llun drws nesaf i gilydd. Mae o'n mynd ar eich darlun, ydych chi'n medru ailfeintio fo, efo'r dotiau fel ydych chi, efo'r dotiau efo unrhyw fath o elfen gwahanol. Oh yeah, it's Oshan Zarek's mum from sixth form. I'm a bit taken aback because I've just got an email about his... Dwi jyst di mutio Cori, da chi'n medru clywed hyn ydych? Na. Good, iawn, dwi di mutio hi jyst fel bod hi'n... Da ni gyd yn dysgu. Na chi, so dyna chi'r ffram lle'r lluniau'n fan'na. A be mae hynna'n olygu? Pryd ydych chi'n uwchlwytho llun neu yn rhoi llun i fewn, so dydych chi'n bod fi'n dewis llun yma'r ferch yma, ydych chi'n medru dragio fo o'r menu yn fan'na, a roed o uwchben yr ffram lle, a mae o'n roed o i fewn, so wneith o ailfeintio fo a ffitio fe fewn i'r ffram yna yn automatic, a wedyn os dwi'n dewis llun arall, dwi'n bo'r brush paint yma fan hyn, dragio fo, wneith o fynd i'r un arall hefyd, neu'r un, da chi'n medru chwarae fo hwnnw fel bod o'n ffitio fewn i'r bocsys bach sydd yna'n barod i chi. A wedyn, mae hynny'n jyst yn safio amser i chi, mae o'n arbed amser bod chi'n gor'o ffaffio'n gwmpas efo neu'n siŵr bod ei gyd yn ffitio'r un llinella falle. A dydych chi'n bod gennych chi, bod eisiau creu rhes o luniau o'ch gwaith chi, da chi jyst yn medru uwchlwytho'r llun a dragio fo, mae o'n mynd yn syth i fan'na. Mae yna hefyd opsiwn, na jyst deletio heina,
ni gael dangos yr opsiwn arall i chi. Yn elfenna, mae gennych chi hefyd fframiau, a mae hyn yn siapiau gwahanol i gyd. So, os dwi'n mynd ar frames a see all, mae gennych chi fframiau efo siapiau, amrywiaeth o siapiau gwahanol. Fatha cylchoedd sydd ddim cweit yn gylch, neu dwi'n bod weithiau efo dyluniadau neu posteri neu bynnag, mae pethau'n edrych yn rili sgwar, a mae yna ffordd i chi medru gwneud heini fel bod nhw ddim cweit yn, bod nhw ddim yn sgwar. Mae pethau weithiau'n edrych yn well os maen nhw'n chydig yn sgwigli neu yn mwy fatha yn gylch neu rhywbeth. So, da chi'n medru ychwanegu llun o be bynnag da chi eisiau yn fanna efo'r siap yna. So, dydych chi'n bod chi eisiau rhoi y brwsh i fewn yn fanna. A wedyn da chi'n medru rhoi, dwi'n bod sgwennu chi dros yr siap yna. Mae'r llun i o'n yn edrych yn brysur iawn. Nawn ni jyst mynd yn ôl at yr un syml. A eto, da chi'n medru ailmeintio hynny. Os da chi ddim yn hapus efo'r llun yna, mae o mor syml a jyst dewis llun arall a dragio fe fewn i'r llun yna lle. So ia, dyna chi elfenna yn fanna. Dwi'n licio defnyddio'r elfenna gan maen nhw'n, fel ydych chi, maen nhw'n gwneud pethau'n llai sgwar, a mae yna siapiau gwahanol o falle yn fanna i chi cael defnyddio, sy'n eitha hawdd. Mi ydych chi medru cropio'r llun hefyd, a falle o fewn yr siap, ond jyst mater o chwarae i weld pa fath o opsiynau sy'n ar gyfer hwnnw. Ac eto, wneud o'n fwy treloiw, fel bod o chydig yn y cefndir neu be bynnag yn fanna. Mae yna rhan ffont a falle, neu os ydych chi eisiau ychwanegu testyn, os ydych chi'n clicio text, mae yna opsiynau gwahanol, a mae yna combinations o'r fonts i gyd. So mae nhw'n un union fatha'r lliwiau efo'r colour schemes a falle. Mae nhw'n gwneud yn un peth efo'r testyn, so mae nhw wedi rhoi ffontiau gwahanol efo gilydd sy'n ffitio'n dda efo gilydd. A dwi'n meddwl na jyst pobl fatha dylunwyr sydd wedi creu hyn a pobl Canva sydd yn creu rhain. Union yr un peth, da chi jyst yn clicio arno fo yn eitha ddod i fyny, a da chi jyst yn medru deletio, trwy clicio delete falle. Mi jyst gael gwared ar rhain fel bod ni ar un blanc. So, os dwi'n clicio'r hwnnw, eitha jyst dod i fyny fel la. A da chi medru eto ailmeintio, newid sut mae'n edrych, double-click, neu clicio arno fo, da chi medru newid yr ffont. So, dwi'n bod yn rhoi clywi word i mewn i fanna, fatha mae fi sy'n gwerthu. Da chi medru newid y maint. Yn gwybod iawn i beth chi'n neud ar Word neu be bynnag. Na fo. A wedyn mae'r ffont yna wedyn yn edrych yn eitha neis efo'i gilydd. Be maen nhw wedi gwneud efo hwn ydy grwpio fo efo'i gilydd. Dwi'n bod os ydych chi'n gyfarwydd ar Word neu Publisher neu be bynnag, ydych chi'n medru grwpio eitemau ar y ddogfen efo'i gilydd fel bod ni gyd yn symud efo'i gilydd. So fedri dim symud un heb y llall ar y funud. Ond sut ti'n dadwneud hynny ydy yn y top fan hyn, mae'r opsiwn yn grŵp, a da chi'n medru dadgrwpio heina, wedyn da chi'n medru symud nhw fel bynnag da chi eisiau ailmeintio nhw ar ben eu hunan, ac ella bod chi eisiau jyst roed nhw chydig yn agosach at ei gilydd, neu rhywbeth, da chi wedyn yn medru grwpio nhw nôl at ei gilydd. So, trwy unau, dwi'n bod os da chi'n gyfarwydd efo keyboard shortcuts, os da chi'n clicio'r hwnnw, a wedyn clicio'r shift, sef yr bwtwm efo saith i fyny, rhan amla, mae yna un ar y chwith, jyst i'ch ben control, a wedyn clicio ar yr ail peth da chi eisiau clicio, a wedyn clicio grŵp, mae hynna wedyn efo'i gilydd. So, ie. Da chi'n medru hefyd just... Keyboard be dis di, sorry. Be, sorry? Keyboard be dis di gyntaf? So, just shift, so mae o fel arfer ar y keyboard, just i'ch ben control. So, os da chi'n clicio ar na i just gwneud hynna eto. So, os da chi'n clicio ar un peth gyntaf, a wedyn clicio shift, a wedyn clicio ar yr ail beth, fel i bod y ddau peth wedyn wedi cael ei selectio'n efo'i gilydd. A wedyn da chi'n medru clicio grŵp, a mae'r ddau peth efo'i gilydd yn fanna. Eto, un peth a Word neu Publisher, da chi'n medru newid y spacing, so os da chi'n chwarae gwmpas ar Word neu Publisher, da chi'n medru newid fatha maint yr llythrennau,
beth i ychydig yr llinell y falle, a mae yna opsiynau gwahanol o rhan underline neu bold, sydd ydych chi eisiau unau roed o i'r dde neu'r chwith neu'r canol. Mae o'n debyg iawn o rhan opsiynau'r ffont a falle i Word neu Publisher neu unrhyw fath o word processor, ac union y peth efo'r lliwiau, da chi'n medru newid y lliw. Drwy'n clicio hwnnw yn fanna. So dyna chi o rhan ffont a falle. Da chi'n medru ychwanegu hefyd just fatha text box syml yn y top. Da chi'n gorau wneud efo template, da chi'n just medru ychwanegu fatha heading, subheading, little body of text. So os da chi'n clicio hwnnw, so fo just yn rhoi testyn bach i chi, dydwch bod chi eisiau rhoi rhyw fath o byline neu mwy o wybodaeth, da chi'n medru just clicio hwnnw i creu fatha mwy o destyn lle. Ac mae yna bullet points a bod math o bethau yna da chi'n medru ychwanegu. Mae yna opsiwn i chi, mae yna backgrounds hefyd, so dydwch bod chi eisiau rhoi unau lliw neu patrymau ar y cefndir. Mae gennyn nhw lliwiau neu patrymau gwahanol, so ond eto, tra bod chi'n mynd lawr yr opsiynau fanna, mae rei o'n nhw yn costio, ond da chi jyst yn medru gweld drwy hofron drosto nhw, bod nhw am ddim neu beth bynnag, so enghraifft, swn i'n dewis, mae hwnna di, o'na fo. So mae hwnna'n gefndir lliwgar, so chi'n medru clicio hwnnw, a mae o'n mynd i'r cefn. A na fo, mae o jyst yna i chi, lle, cael ar y cefndir. A da chi'n medru jyst ychwanegu llun eich hun a meintio fel bod o'n ddigon mawr i roed ar y cefn neu beth bynnag hefyd. Ond mae o jyst yn opsiwn os da chi eisiau rhywbeth sydyn i roed ar y cefndir lle. Dwi'n meddwl nes i actually defnyddio cefndir o fan hyn ar gyfer yr posteri Sgiliau Hyrwyddo Digidol oedden ni'n gwneud, oedd yna fatha dudalen maths neu fatha tudalen sgwars o'n i wedi roed ar y cefndir. So ie, mae yna jyst gymaint o opsiynau gwahanol yn fanna yma rhan cefndir a lluniau falle. Mae yna, yn yr elfennau hefyd, nes i'n cofio sôn, mae yna lot o fatha symbola falle gwahanol. So mae gennyn nhw symbola neu lluniau fatha icons bach. A hefyd mae gennyn nhw linella. A dwi'n licio defnyddio hein, dydwch bod chi eisiau rhoi cefndir bach tu ôl i teitl rhywbeth. Da chi'n medru gwneud fatha'r llinell bach yma. Sydd efo chydig o raddiant arno fo, da chi'n medru newid y lliw fel bod o'n mynd. Mae hwnna o flaen yn enw i wan, os da chi'n mynd i position, da chi'n medru clicio backwards neu to back yn eitha fynd yn ôl neu ymlaen fel y fynnwch chi, a da chi'n medru newid os mae eisiau bod yn y canol sbeidio. So dwi'n licio defnyddio hein fatha tu ôl i enwa neu enghraifft os ni'n rhoi hwnna tu ôl i enw fi. A wedyn da chi'n medru newid y lliw o'r llinell yna. Mae yna ddau lliw yma, da chi'n medru newid fel bod o'n fatha bod o'n ombre neu fatha'r graddiant yn mynd o un lliw i lliw arall. Dwi'n meddwl bod hynna, os oes gynnwch chi dudalen eitha plaen, fatha CV neu rhywbeth, da chi'n medru rhoi hwnna dan eich teitl chi'n rhywbeth, mwyn i chi cael rhyw fath o liw arno fo. So, pryd ydych chi eisiau wedyn dod i yr ail dudalen wan, so dydych chi'n eisiau copio union yr un lliw ar cefndir a falle o hwn i fod yn ail dudalen, neu bych chi eisiau cael gwared ar y dudalen yma, dydych chi'n medru binio fo, dileu'r dudalen yna, yn eitha syml, a dydych chi'n eisiau copio'r dudalen yma, fel bych chi'n medru defnyddio fo fatha template ar gyfer ail dudalen, mi ydych chi'n medru clicio fanna copy page, a mae o'n creu ail i chi union yr un peth. A wedyn gewch chi addestru hwnnw, dydych bod chi eisiau cadw'r cefndir ar llun yma, os mae o'n logo chi yn rhywbeth, dych chi'n medru newid yr wybodaeth ar hwnnw fel bod o'i gyd yn ffitio i gilydd. Dych chi'n medru ychwanegu tudalen hefyd. Ac os dych chi wedi defnyddio'r cefndir, fatha'r templates cefndir yn fan hyn, mae o'n ychwanegu'r cefndir yna wedyn at bob tudalen i chi yn automatic lle. Mae hwnna'n eitha syml os dych chi eisiau just llwytho tudalen i fyny, rhoi tudalen newydd i fyny. So, mwyn arbed hwnna wwan, neu safio fo, downloadio fo ar eich cyfrifiadur chi, os ewch chi i'r top i fan hyn, i'r saeth sy'n pwyntio lawr, a clicio ar y saeth sy'n pwyntio lawr, maen nhw yn argymell bod chi'n printio be bynnag ydych chi'n greu efo
cysylltiad nhw, ond da chi'n gorfod gwneud hynny. Enghraifft, maen nhw'n printio nhw, os da chi'n creu poster, maen nhw'n medru printio nhw a gyrru nhw I chi, ond da chi rili ddim yn gorfod gwneud hynny. Dwi rioed I wneud hynny. Be dwi'n gwneud bob tro ydy clicio download. Wedyn mae o'r agor tudalen yma, da chi'n medru penderfynu os da chi eisiau lawrlwytho eich dyluniad chi, fatha PDF. Hwna di'r un sydd efo'r safon uwch, PDF print, neu PDF standard, so dydwch bod chi eisiau just downloadio fo, printio fo I testio fo neu rhywbeth sy'ch chi'n medru defnyddio hwnnw. Neu ydych chi'n medru arbed o fatha llun, so mae yna PNG neu JPEG. JPEG ydy'r un llai, PNG ydy'r un safon uwch, felly mae o'n ffolder fwy. So dydwch bod chi eisiau e-bostio hwn at rhywun, ella sy'ch chi'n defnyddio'r un JPEG, gan fod hwnnw'n ffolder llai. Efallai. So ia, mae yna opsiynau fan'na felly I chi benderfynu pa fath o lun ydych chi eisiau lawrlwytho. Wedyn mae gennych chi, dydwch bod gennych chi 2 dudalen ar eich dogfen chi, felly bod chi jyst eisiau lawrlwytho 1 tudalen, ydych chi'n medru penderfynu fan hyn efo all pages I jyst gwneud 1 tudalen neu yr 2. Mae o'n fyny I chi pa bynnag ydych chi'n gwneud yn fan'na. A wedyn, ydych chi'n clicio download. A mae'n fi just yn lawrlwytho'n automatic. Dwi'n bod os ydych chi'n medru gweld ar y gwylod sgrin fi wan, dwi'n medru gweld lle mae pethau wedi downloadio. Ydych chi'n medru gweld hwn? Da. So ia, a wedyn mae hwnna yn... Mae o'n ddibynnol ar cyfrifiadur chi, ella neith o popio rhywbeth I fyny ar y gwylod sy'n deud open, save as, neu close, neu beth bynnag. A wedyn, os ydych chi'n clicio save as, ydych chi'n medru wedyn penderfynu lle o hwnna'n cael ei lawrlwytho. Mae'n fi yn automatic just yn mynd I downloads I folder wedi ei lwytho ar yn cyfrifiadur I. So, os na I agor hwnna, ydych chi wedyn medru gweld bod o just yn agor fath o llun. A mae o just yn ffolder llun, ydych chi'n medru agor hwnnw wedyn a gwneud bynnag ydych chi eisiau efo hwnnw. Rhywbeth dwi wedi ffeindio sy'n eitha handi, efo Canva dydwch bod chi eisiau creu, na just mynd yn ôl I Canva a dangos esiampl arall I chi os ydi greu dogfen, neu be dwi'n tebygol o wneud os dwi eisiau creu dogfen, gan mae o'n neud ychydig yn haws. Gan dwi wedi defnyddio lot, dwi wedi sort of ffigirio, dwi wedi ffeindio hacks neu ffordd mwy syml o creu pethau fel hyn yn gyflymach. Mae Canva, gan fod o'n defnyddio'r we, mae o'n medru bod chydig yn ar y deg weithiau, ddibynnol ar eich cysylltiad chi, neu be bynnag ydych chi'n defnyddio. Dwi jyst yn mynd I logio allan, cos dim cyfrif fel arfer fi ydi hwn, dwi'n defnyddio cyfrif gwahanol ar gyfer pethau fi ar gyfer cyfuno. Felly, mae gynna I esiampla go iawn yn fan'na o bethau os na I logio mewn i'r un arall. Mae Canva hefyd yn arbed pethau'n automatic, so ydych chi'n gorfod safio yn bit. Mae o'n safio fo'n automatic, a lle ydych chi'n ffeindio nhw wedyn, ar y top o fan hyn mae yna fath o creu dyluniad, a mae o'n dangos y templedi, ond pryd ydych chi'n sgrolio lawr, ylwch, mae o'n Gymraeg wan. Weird. Nes i'n dewis iddo fod yn Gymraeg, dwi'n meddwl bod o jyst yn penderfynu ar ben ei hun yn ddibynnol ar beth I iaith eich cyfrifiadur chi. Dwi'n cweit di ffeindio sut I newid hynny, ond dwi'n meddwl os mae'ch iaith cyfrifiadur chi yn Saesneg, a bod chi ddim yn siarad Cymraeg, then wneithon ni ddod Saesneg. Ond dyma chi chydig o esiamplo o'r pethau dwi wedi gwneud, so yn fan hyn mae o'n dangos eich dyluniadau, a mae esiamplo o'r pethau dwi wedi greu yn fan hyn, template oedd hwnna, do'n i'n di. A be dwi'n ffeindio os ydych chi eisiau creu dogfen, weithiau efo creu dogfen, gan mae yna lot o destun yna fo, neu bod chi'n sgwennu lot arno fo, mae yna templedi dogfenna falle fan hyn, dogfen A4 a falle. Beth dwi wedi bod yn gwneud, na I jyst agor un o'r templedi dwi wedi creu, neu beth dwi wedi creu, be dwi wedi bod yn gwneud ydy creu rhyw fath o gefndir, neu be dwi eisiau i'r ddogfen edrych fel, ond os dwi eisiau wedyn ychwanegu lot o testun i'r canol, be nai ydy safio hwnna fatha, llwytho hwnna I lawr fatha llun, maint ychal fel arfer, rhan amla, dwi'n safio hwnna fatha delwedd o ansawdd ychal, llwytho fel lawr i'n cyfrifiadur,
A wedyn mae hwnna wedi safio ar yn cyfrifiadur i fatha llun. Be dwi'n ei wedyn ydy agor rhywbeth fatha publisher. Yn amlwg os da chi'n defnyddio rhywbeth Apple neu rhywbeth fatha Mac neu rhywbeth, fydd gennych chi falle publisher, ond be dwi'n defnyddio wedyn ydy publisher. Mae o'n llawer haws i creu rhywbeth fel lot o testyn ar publisher nag mae o ar Canva, os da chi eisiau lot o testyn. Da chi wedi gweld publisher an? So publisher. Be da chi'n neud wedyn ydy ychwanegu llun. Os o lle bynnag da chi wedi arbed neu wedi safio'r llun yna, da chi wedi lawrlwytho Canva, da chi'n mynd i Pictures yn publisher ac yn ffeindio'r llun yna. Download. So hwn yn fama, y llun nes i greu ar Canva, a wedyn da chi medru defnyddio hwnna fatha cefndir ar publisher i greu be bynnag da chi eisiau gwneud. Da chi medru ar publisher, da chi medru gwneud yn siŵr bod hwnna'n mynd i'r cefn, so send backwards neu send to back, a wedyn mae hynny'n golygu fedrwch chi ychwanegu text boxes neu be bynnag da chi eisiau ar fanna. So dyma nes i wneud ar gyfer agenda hyfforddiant yma, cos ar Canva does na'm really ffordd o creu tabl sy'n eitha syml, neu pryd ydych chi'n ychwanegu lot o destyn, mae o medru mynd yn ar y 10 miliwn gynt jyst i wneud fel hyn ar publisher. Ond ar rhan creu dyluniad neu creu fatha bordor neu be bynnag. Hefyd, yna rhywun argymell ar yr hyfforddiant ola oedd ar publisher, mae'n eitha hawdd ar yr lle page design yma i creu fatha guides, a mae gennych chi fatha boxes yn fan hyn. Dwch bod chi eisiau creu cardyn cyfarch a bod chi eisiau printio tri ar bob tudalen. Dych chi medru newid eich tudalen i fod yn landscape ac eisiau creu guides neu fel alla. A ar Canva, da chi medru creu eich dyluniad be bynnag mae'ch cardyn chi'n mynd i edrych fel ar Canva. Dwi'n wedi bod yn creu cardiau amlwg, ond ar Canva yn fan hyn, dydwch bod chi'n mynd i greu, dwi'n bod os ydych chi'n, na i jyst fatha esiampl, roed cardyn cyfarch i fewn yn fanna. Os ydych chi'n lawrlwytho'r cardyn yna, bod hwnna'n darlun ydych chi wedi creu, os ydych chi'n mynd trwy'r un cama o safio hwnna yn eich ffolderi chi, fatha llun, ydych chi wedyn yn medru safio hwnnw i fewn yn publisher a gwneud yn siŵr bod yna fwy nag, fel bod o'n printio mwy nag un ar un tudalen, a mae o'n haws i chi wedyn os ydych chi eisiau creu heini adra, os oes gennych chi brinter da adra efo cardyn o safon uchel, bod chi medru wedyn creu heina adra. Am ddim llawer o gost, gan oedd llawer o bobl yn gofyn yn y hyfforddiant arall, pwy sa'n ni'n argymell ar gyfer printio business cards neu printio cardiau falle, pwy sa'n ni'n argymell. Ond os gennych chi brinter da a ydych chi'n medru defnyddio publisher, ydych chi'n medru creu heini ar ben eich hunan rili, i fod yn onest. So ie, dyna rili Canva. Dwi'm yn gwybod os oes yna unrhyw beth arall ar Canva sa chi licio gweld neu cwestiynau am Canva o gwbl? Na, mae'n dawel iawn. Diolch ti, yna'n gret. Ti yn artist, beth ydy bod ti'n artist, mae hwnna'n briliant. Mae o'n, welwch chi wan, os ewch chi arno fo, mae o'n eitha syml iawn i'w ddefnyddio. Mae o'n user-friendly, mae chi ddod i arfer efo fo. Yn amlwg, mae o chydig yn wahanol o rhan publisher neu Word neu be bynnag, ond mae chi ddod i arfer efo sut mae o'n gweithio yn wahanol i Word neu publisher. Mae o'n hawdd iawn i'w ddefnyddio, a gan fod y templedio falle yna'n barod, dwi wedi medru creu pethau. Yn amlwg, os ydych chi'n defnyddio Word neu rhywbeth, mae o'n ydych chi'n medru creu rhywbeth fel yna efo'r siapiau a'r fframiau falle. So dyma chydig o esiamplau o pethau dwi wedi greu yn fan hyn lle. Posteri a falle eto templed o cefndir rhywbeth. Os ydych chi yn newydd i Canva,
Mae yna yr opsiwn o defnyddio'r template tutorial yma ar gyfer rhywun sy'n cychwyn. Dwi'n meddwl pryd ydych chi yn cychwyn a creu eich cyfrif newydd sbon lle, mae hwn yn dod i fyny i chi yn automatic fatha unwch dyluniadau chi, neu gewch chi fynd i help yn y gwylod a mae yna tutorials a falle yn fanna i chi. Ond mae hwn yn un eitha syml gan drolio lawr. Dych chi'n medru, mae o'n diffyg chi be i wneud. Dych chi'n medru, click on the circle to change it to your favourite colour. A wedyn ar y gwylod mae o'n eitha bach ar yn sgrin i, ond pryd ydych chi'n zoomio fewn. Mae o'n deud yma ar gwylod. Come on, i gael ddangos i chi. Mae o'n rhoi instructions i chi ar y gwylod yma. Click the circle, then click the colour tile in the toolbar above the document. A mae o'n rhoi manylion i chi o sut i wneud bob dim ar y template yma. Search for a hat and put it on this monkey. So mae o'n dangos i chi lle i chwilio am elfen neu het ar gyfer y monkey yna neu beth bynnag. So mae o'n eitha hawdd o rhan cychwyn o falle. Yn enwedig os ydych chi... Yn y sgiliau dwyt, really. Tîm profiadol, mae'n amlwg, ond swn i'n mynd ar goll yn syth a mynd yn frustrated, twistredig, so mae eisiau practisio dipyn, siwr. Swn i'n deud, oes? Oes, rhywfaint, ond dwi'n meddwl, os ydych chi'n cychwyn ar hwn, efo'r fatha tutorial yma, sef o'n dangos i chi sut i wneud yr pethau mwyaf syml. So, ydych chi'n defnyddio Publisher neu Word neu rhywbeth? Mynd ar goll efo fo, dwi'n anobeithio o beth fel hyn, mae'n amlwg bod rhaid dysgu, so mae hyn yn ddefnyddiol iawn, diolch yn fawr iawn i ti, so mae'n rhywbeth i wneud. Ie, yn union, mae'n rhywbeth i wneud dwi'n enwedig os da ni gyd yn gorau aros adra lot, neu peidio mynd allan. Ie, cael y sgiliau yma, de. A dwi'n meddwl bod o'n, yn amlwg mae o'n rhywbeth ydych chi'n gorau dod i arfer efo, ond yn lle defnyddio rhywbeth fath o Word neu Publisher, a wedyn di beth ydych chi'n greu ddim rili efo'r safon proffesiynol yna, neu diolch yn edrych fath o bod wedi cael ei greu gen ddilynwyr neu rhywun sy'n creu fatha graphic designer neu beth, ond gan fod hwn efo'r functions o creu fatha yr elfenna na lle mae o'n gwneud roed y llun i fewn i gylch sydd ddim cweit yn gylch neu beth bynnag. Dwi'n meddwl bod o'n gwneud pethau edrych yn chydig fwy proffesiynol ar rhywbeth wedi creu ar Publisher, anyway. Coe? Ie? Wyt ti'n gallu, ar ôl i ti greu yr dudalen lle neu'r posta neu beth bynnag, wyt ti'n gallu gosod hwnna ar PowerPoint slide wedyn? Wyt. So beth sydd ti'n ei wneud? Just save as? Ie, union rhywun peth. So beth ti'n safio'r llun neu'r ddyluniad fel y ddywedon ni fatha efo'r, na i just agor un amser eitha hawdd. Cos dyna nes i ar gyfer, da chi'n gweld PowerPoint nes i greu, a oedd na fatha'r ffram na ar y gwylod ar, na i just agor hwnna i fyny i chi, cael gweld o eto fatha esiampl. Ar y gwylod, da chi'n gweld hwnna eto, ar y gwylod yma, canfa nes i greu hwnna. So, template dwi'n meddwl oedd o, efo'r sgwigl ar fatha'r, beth di hwnna? Ffilm rhywun. Ia, hwnna. So fatha template o hwnna, ond wedyn dwi jyst i roi fatha lluniau tu ôl iddo fo, neu di ychwanegu'r logos o falle. A wedyn dwi wedi safio fatha llun, a di mewnbynnu fo i fewn. So, yn PowerPoint, mae gennych chi... Fel pictures, ta fel... Fel picture, ia. Fel picture fysa fo'n dod i fyny. So, mewn osod lluniau neu insert picture, a wedyn sa fo'n agor folder chi fyny. Right, oce. A wedyn just clicio fa ar yr PowerPoint? Ia. A wedyn ar y PowerPoint ti'n medru addasu hwnna, cos dwi'n meddwl, pryd nes i creu hwnna'r Canva, oedd o efo fatha teitl hefyd. So, be nes i oedd, ti'n medru cropio fo. So, yn yr menus ar hyd y top, mae yna fel arfer format. Sorry, dwi wedi gwneud bar zoom.
So yn y top yn hyn, mae gennych chi fformat offer llun, neu fformat picture tools, neu bynnag neithio i fyny yn Saesneg, cos mae'n nghyfrifiadur un siarad Cymraeg yn amlwg. A da chi'n medru tocio, neu crop, a wedyn sa hynny'n galluogi chi. So, welwch chi alla. So, just cael gwarad, ie. Ia. Sy'n wedi mynd am? Mae'n chwarae fy un yn benodol. So, welwch chi, efo hwnna, mae o di fformatio, di cropio, dwi wedi cael gwarad ar fatha'r darn top, teitl neu be bynnag, a di just cropio fo i lawr i be bynnag dwi isio actually defnyddio fanna. A wedyn mae o'n, da chi medru defnyddio fo fatha llun o fewn PowerPoint neu Publisher neu Word hefyd. Mae Word chydig yn anoddach gan pryd ydych chi'n trio rhoi lluniau fewn i Word, weithiau maen nhw'n gwasgaru ar hyd y dudalen i gyd. So, os ydych chi'n creu rhywbeth efo lot o graphics, dwi'n definitely yn argymell Publisher, nid Word. A pan ti'n sôn am printer da, be ydy printer? Ia, dwi'n meddwl bod hynny'n ddibynnol ar fatha pa fath o safon ydych chi eisiau. Dwi'n mynd really da iawn efo printers, swn i'n deud. Dwi'n mynd hollol siŵr o hynny. Ond dwi'n meddwl, unwaith i chi papur ydy rhan fwyaf o fo hefyd. Dwi'n gennych chi bapur o'r cerdyn da sy'n iawn ar gyfer y printer sgynnwch chi. Gwawr, o ti'n gwybod fwy am hynny o gwbl? Dwi ddim yn gwybod yn... Mae gen ti inkjet a mae gen ti laserjet, os yn i'n dieddol o ddeud bod laserjets yn well, ond dwi'n gwybod pe mae'n dod i argraffu ar garbod. Ond mae'n dibynnu faint da chi eisiau argraffu hefyd ydy, os da chi eisiau gwneud cannoedd neu fwy. Mae'r rhatach sy'n ni'n gyrru fo i printrwm go iawn, dydy. Mae'n dibynnu beth da chi eisiau gwneud. Dwi'n meddwl mae'n rhywbeth i fewn i da. Os chi eisiau printio business cards, mae yna lot o gwefannau photobox a mae yna un fish hefyd, ond dwi'n cofio bedio, Snapfish a pethau fel yna. Mae heini yn printio business cards yn really rhad os ydych chi eisiau bulk nhw. Ac efo heini, ydych chi jyst yn medru ychwanegu llun, fatha uploadio llun i photobox neu i Snapfish neu rhywbeth tebyg. Os ydych chi'n googlo fatha creu business cards neu printio business cards neu rhywbeth, dydwch bod chi eisiau creu eich darlun chi ar, neu eich dyluniad chi ar Canva, safio fo fatha llun, da chi yn wedyn medru rhoi hwnna ar business card eich hun i brintio gen rhywun fatha photobox neu rhywbeth. Cos dwi'n gwybod bod rheina yn printio lot a maen nhw'n rhad ar gyfer business cards yn benodol. Snapfish. Snapfish, ia. Dwi'n meddwl bod hwnna'n un. Mae'n gael loc. Ia. Alla bod hwnna mwy benodol am lluniau. Dwi'n gwybod os maen nhw'n gwneud business cards. Graffurfiol yn y cyfnod yma fydda. Lleol, ti'n meddwl ta? Mae'r graffwyr, fatha, dwi'n meddwl, y gweisg gwahanol sydd yna'n lleol i, os dyn nhw'n gallu argraffu pethau hefyd yn de. Pobl yn cefnogi busnes lleol. Fod i Gwynedd Greadigol ffeindio allan, os oes rhyw delerau bach newydd gan y gweisg lleol. Dwi'n yn gwybod am hynny, dwi'n meddwl bod fydd nhw'n stryglo fatha pawb, so dwi'n meddwl bod o'n fatar i chi gysylltu fo gweisg i weld, dibynnu beth sgynnych chi eisiau i argraffu a trafod o'n union gyrchol, dwi'n meddwl. Dyna sy'n nghyngor i, beth bynnag. Ie, dwi'n mynd gwybod llawar am printwyr lleol o falle, pobl sy'n actually printio pethau yn lleol. Cos oedd un, dwi'n gwybod yn amlwg ydi W. Jones, ie. Ie. Dydwch bod chi eisiau creu cardiau, efallai bod nhw'n medru creu cardiau i chi, fatha cardiau cyfarch a falle. Ond dwi'n yn gwybod lle. Dwi'n meddwl bod hynny, gan bod o'n dibynnol, mor dibynnol ar beth ydych chi eisiau fatha artist neu fatha rhywun sy'n cynhyrchu pethau fel yna, bod chi angen holi nhw yn benodol.
beth sy'ch chi'n licio, really. Ond, ie. So yna fo, blab yna fwy o gwestiynau. Dwi jyst yn mynd i, cyn i chi ddiflannu, dwi jyst yn mynd i sgwennu'r enw lawr, jyst i mi cael, gwneud yn siŵr bod fi'n medru gyrru unrhyw manylion ymlaen. Diolch. O'n i eisiau dweud diolch fawr iawn i chdi Chloe am yr holl waith. Mae hwn wedi bod yn wych ac yn ffordd o ddysgu beth sydd wedi bod yn gynnwys y cwrs, ond hefyd sut i ddefnyddio Zoom fel ffordd o gyfathrebu. Ie, diolch Chloe. Ie, dwi'n Ydych chi'n meddwl bod yn hawdd? Do, wir. Lot haws o gyn i feddwl fysa fo. Da iawn, cos o'n i'n poeni braidd. Dwi rioed wedi defnyddio fo yn y modd yma blaen lle. So o'n i'n poeni bod o ddim yn mynd i fod yn mor hawdd ag mae o, ond o rhan ochr fi hefyd, mae o wedi bod yn hawdd iawn. Da ni wedi gorfod, jyst o rhan, os ydych chi'n meddwl am cynnal rhyw fath o weithdai neu rhywbeth ar-lein, ar gyfer hwn, gan bod fi eisiau mwy nag un person yn yr galwad, mae yna gost ar Zoom, ond o'n i'n meddwl bod Zoom yn eitha da i'w ddefnyddio gan bod o'n da chi'n medru dangos fatha PowerPoint neu dangos pethau ar-lein yn hawdd. Yn lle Skype, dwi'n meddwl bod Skype yn anoddach i wneud pethau mor interactive lle. Ond meddwl cost y mis o Zoom ydy £11.99. So dydwch bod chi eisiau cynnal rhywfaint o weithdai yn yr mis nesaf yn ddigidol. Ella bod hwnnw'n opsiwn i chi. A just mater o downloadio Zoom ydi o, mae o'n really syml i wahodd pobl i'r galwad o falle ac actually defnyddio pryd ydych chi'n trio cynnal pethau. So ie, swn i yn awgrymu Zoom lle. Dych chi yn medru gwneud pethau one-to-one neu grŵp o 3, dwi'n meddwl, am ddim. Reit, diolch, mae'n handi iawn cael clywed. Mae hwn wedi cael ei recordio, dydy, Chloe, so os di rwy'n isio, be fydd yn digwydd efo hwnnw, sut fydd cael at hwnna, ti'n gwybod? So dwi'n meddwl, na i drio roed o ar YouTube a gyrru'r links allan o fideo, ond dwi'n meddwl dwi angen sbio i weld pa fath o safon sy'n efo yn enwedig ar y cychwyn neu pryd nes i fynd off a falle. Pryd hynny. Ond na i adael chi wybod beth ddigwydd, cos dwi'n rili'n siŵr. Felly, pa ba mynd ar YouTube, ydy hwnna felly'n golygu bod o ar gael i unrhyw un sy'n eisiau sbio yna fo, ie? Ia, neu fedra i, mae'na opsiynau efo YouTube, fedra i wneud gyrru link at pwy bynnag, neu bod o i'r cyhoedd lle, ond dwi'n meddwl swn i'n agor i fyny i'r cyhoedd. Dwi'n meddwl bod yna lawer ohonoch chi efo'ch lluniau chi arno fo, neu bo'ch lluniau, neu hyd yn oed yn llun i wedi bod arno fo llawar. So, rhan cadw bethau yn ddiogel neu be bynnag, dwi'n meddwl bod yna... Ie, jyst ella bod o werth gofyn, Chloe, ydy pawb yn hapus i ni rannu fo, achos mae yna bobl wedi gofyn cwestiynau, felly. Os yna unrhyw wrthwynebiad gen unrhyw un, bod ni'n cael gwybod hynna wan, achos os mae dyna di'r achos nawn ni ddim o'i rannu fo. Ie. Dwi'n ymwelyn yng Nghrys Nos, dwi'n gobeithio bod yna'n llun o'n rhaid. Os oes da, dwi ddim yn fodlon i bawb welwy'n ymwelyn yng Nghrys Nos. Iawn. Na gael look i weld. Diolch. Iawn. Da i fod. Ti'n bod mewn swydd yn ymwelyn. Da. Way to go. So, jyst i atgoffa pawb gael fanteisio ar y cyfle, jyst i atgoffa chi bod os da chi eisiau tudalen am ddim ar Gwynedd Greadigol, mi fyddai'n trefnu rhywsyd neu gilydd i roed ar Facebook ffurflen i bobl enwi a jyst gyrru chi fewn trwy e-bost. A wedyn reina chi eisiau ar grŵp, da ni wedi sefydlu grŵp WhatsApp Gwynedd Greadigol jyst i hwyluso sgwrs yn ystod y cyfnod anodd yma, cyfle i rannu gwybodaeth os oes gen rhywun syniadau neu rhywbeth yn mynd ymlaen, jyst defnyddiwch hwnnw. Mae'r link i'r grŵp WhatsApp ar Facebook Gwynedd Greadigol os da chi eisiau muno o hwnna hefyd. Diolch yn fawr gwawr. Dwi'n yn gwybod os oes gynnau cyfeiriad e-bost pawb sydd wedi ymuno ar yr chat yma. Mae yna ffordd, os da chi'n clicio ar yr... da chi'n gwybod fatha'r menu sy'n dod lawr efo enwa pawb sydd yn yr... Na. Participants. Mae yna participants ar y gwylod, does? Oes.
O na, di'r cyfeiriad e-bost yn gynnu fi ar hwnna, jyst enw pobl. Os da chi'n clicio enw fi, neu mae yna menu yn dod i fyny ar fatha, os mae yna 3 dots a ydych chi'n medru clicio'r enw fi, a mae yna fath opsiwn i gwneud chat. Os ydych chi eisiau fi e-bostio PowerPoint a'r pethau fatha'r dogfen gen Angharad o Adra, felly, os ydych chi eisiau rhoi cyfeiriad e-bost chi trwy chat at fi, yn bersonol, mae'n opsiwn i chi wneud o yn bersonol at fi. Just gnewch hynny, lle. Mae yna rei pobl wedi gwneud. Na fo. Bril. Diolch yn fawr iawn, Chloe, mae wedi bod yn sesiwn bach da iawn. Gwerthfawrogi fawr. Ie, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Gynna i amser i gael cinio wan. Dos i gael bechdan. Diolch. Hwyl. Diolch bawb. Tra. Dwi wedi bod yma, Chloe. Sorry. Pwy di hwnna? Laura, sy'n yma. Ti'n iawn. Ti'n oce? Ti'n iawn. Dwi wedi gweld mae enw di yna, so dwi wedi gweld bod chdi yna, ond dwi'n meddwl oedd chi'n muted, so. Oedd, mae'r cwn yn swnllid gyda ni, so ni... O, na fo. Cont yn gweiddi dros po fan. Paid y poeni, mae o'n oce. Gobeithio bod wedi bod o fydd i chdi. Diolch yn fawr. Do, mae wedi bod lot o help. Diolch i chdi. Oce. Diolch, tra. Tra.